amat riääk dɛ̈u, ku acäk liu dɛ̈l col. Paan ŋic ë Wäda Nhial, acïn kë cuk wuɔ̈ɔ̈c. Paandɛn Bor yen kë amat riääk dɛ̈u, ku acäk liu dɛ̈l col. Paan ŋic ë Wäda Nhial, acïn kë cuk wuɔ̈ɔ̈c. Alueel wën ciɛm ë nɛ̈u, ku wën cuiic ɛn ɣöök, ku wën ciɛɛn ke jɔŋgul, ku wën ciɛɛl agu lɔ, lɔ nɛ̈u. Alueel wën ciɛm ë nɛ̈u, ku wën cuiic ɛn ɣöök, ku wën ciɛɛn ke jɔŋgul, ku wën ciɛɛl agu lɔ, lɔ nɛ̈u. Paandɛn Bor yen kë amat riääk dɛ̈u, ku acäk liu dɛ̈l col. Paan ŋic ë Wäda Nhial, acïn kë cuk wuɔ̈ɔ̈c. Paandɛn Bor yen kë amat riääk dɛ̈u, ku acäk liu dɛ̈l col. Paan ŋic ë Wäda Nhial, acïn kë cuk wuɔ̈ɔ̈c. Alueel wën ciɛɛn ë nɛ̈u, ku wën cuiic ɛn ɣöök, ku wën ciɛɛn ke jɔŋgul, ku wën ciɛɛl agu lɔ, lɔ nɛ̈u. Alueel wën ciɛm ë nɛ̈u, ku wën cuiic ɛn ɣöök, ku wën ciɛɛn ke jɔŋgul, ku wën ciɛɛl agu lɔ, lɔ nɛ̈u. Jiëŋ Bor wek kïk ke, wek kïk thiɛth thïn ke. Jiëŋ Bor wek kïk ke, wek kïk thiɛth thïn ke, wek kïk thiɛth thïn ke. Ye tɔŋ ŋö, cie tɔŋ wɛ̈t acuɛ baai, ke tɔŋ madït ke ŋɔ̈ɔ̈r. Alueel ŋɔ̈ɔ̈r wɛ̈t madït, we dhiëth kek pen tök, we dhiëth kek köl tök ril, acïn raan kɔn ŋɛk wuɔ̈ɔ̈r. Jiëŋ Bor wek kïk ke, wek kïk thiɛth thïn ke. Jiëŋ Bor wek kïk ke, wek kïk thiɛth thïn ke, wek kïk thiɛth thïn ke. Ye tɔŋ ŋö, cie tɔŋ wɛ̈t acuɛ baai, ke tɔŋ madït ke ŋɔ̈ɔ̈r. Alueel ŋɔ̈ɔ̈r wɛ̈t madït, we dhiëth kek pen tök, we dhiëth kek köl tök ril, acïn raan kɔn ŋɛk wuɔ̈ɔ̈r. Ku ɣɛn bɛ̈n duɔ̈ɔ̈r dhiau, ɣɛn dhil we piɔ̈u Nhialic, ɣɛn dhil we piɔ̈u Nhialic. Paan Bor bï la coŋ coŋ, paan dït dït Diktor Jɔn, Abel Aliɛɛr wën ë kuai kut nɔŋ riaŋ cï Bor lɔny. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk leec Bɛ̈nydït, yïn man cï tɔ̈ në wɔɔk. Wɔ kony baŋ ke piny wën, lɛ̈k akɔ̈l yic, cïn wɔ ŋɔɔr, ku cie thaa cï wɔ leec. Kɔc kun ke bɛ̈n, yïn de Juba Nimule, ke la kɔc bɛ̈n kedhie, kɔc ŋoot ke bɔ̈, ŋɔ̈ɔ̈r keek Bɛ̈nydït. Cɔl ku bä bɛ̈n në wɔ yiic ëmënë, can ke kɔc nyuc ke, ku jël a kɔc bï jam. Ba tuaany ëbɛ̈n, jël a kɔ̈k ke taak, bïk dhil jäl, go kɔc kuöör rëër ke lääu. Tïŋ piɛth athic ënɔŋ yiic, ku adöl piɔ̈u Nhialicda thiɛɛi, në dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ wɔ yiic, bï buk leec. Rin ke Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Anyway, Bɛ̈nyda IEC, Anyin Maken Anyiɛth, ye kan jam wun në rin kɔ̈k. Yïn ya lɔɔr, Aba paan Bor, ba bï lɔɔr, ku ba IEC members, ba ke welcome. Tafadhal. Thank you. Yen, kɔc dït akuma, ke kɔc Bor, IEC, caretaking chairperson, payam leaders, the two contestants, General Assembly, wek cä ke muɔ̈ɔ̈th rin paan Bor. Yen kë loiku tɛ̈ɛ̈n, aŋicku wadhia. Yen aya lueel wek tɔ̈ tuic, lakin kë nhiarku ye wɔ ke kënë looi ënë, ee bï nɔŋ control. Wɔ nɔŋ forces, aa kɔc tam tïc, ku akɔɔr bï looi cäi, na loiku medani, ke ka lääu, ku ka cïn control. So aya lueel yen guɔm ke kënë, ku loiku le piath, ku kë kɔɔrku, ke bï bäny bï dhil juiir. Wek, wek cä ke loor, bäk rëër, bäk piŋ, ku bäk dhil tɔ̈ dɔ̈ɔ̈r. Yen paan ë Bor, yen ye Bor community, ka yen ye Bor County, yen aye kɔc. Aa kɔc ka tɔ̈ thïn, ku jɔl a piny, ku mal, ë kɔckë, kek aye ke jɔɔk, cuɔi këër le jalë, yen ke paan ë Bor kënë. Ë paan ë Bor tɔ̈ kɔc ɣöt ëtɛ̈ɛ̈në, yen anɔŋ yic 23 bomas, anɔŋ yic bomas ke 23, ke kɔc bomas ke 23, nɔŋ five payam ke, ku anɔŋ county den, ke ka tɔ̈ ɣöt ëtɛ̈ɛ̈n. Wek cä ke loor rin ke paan Bor. Barnamij yen ë bï wɔk tënë, yen ka bï wɔ la thïn. Yen kë kaar ba lueel, wɔ cï tak arëët, acan yen ka juëc aa ye riɛɛr, ke yen ka gäu wɔɔk. Lakin aŋicku wadhia, week ku jɔl a wɔɔk, ke ka ka buk ke pɔ̈l wëya. Lakin kaar ba thɔ̈n wek, yen kënë election. Election, IEC, acïn raanden ye kɔɔr. Ee raan kɔɔr kɔc, yen ke raande, yen ka ye caar. Team kääc kerou, Bayer, ku jɔl a BRA, de Ŋɔŋ Bɛ̈ɛ̈r, Ŋɔŋ Ajak, ku Marial Manyaŋ Akuɔk Deŋ. Keek, wɔ cïn raan nhiarku, ke keek wɔ ye IEC. Acïn raan nhiarku, ku wɔ ye dhorou ënë, acïn raan nhiarku. Ee raan nhiɛɛr Bor, yen ka bï Bor cuɛ̈ɛ̈r, ku yen ka buk cɔl keek. Paan Bor oyee! Paan Bor oyee! Paan Bor tök! Bor tök! Bor tök! Gɔm rɛc yïn mɛn. Gɔm rɛc yïn mɛn. Yen, yïn cï man. Acie Bor tök bï ya lueel. Agut ë Bor dɛ̈, ke Bor tök ëbɛ̈n. So wɛ̈t acie këdu. Bor ke dhiaai tök. Acïn raan dɛ̈. Lueel në 23 agumɛn. Ai Bor tök. So wɛ̈tdun ë Bor tök ëbɛ̈n kë tɔ̈ tëde. Acïn raan ba kuany wëya. Athiɛɛn Nhialic pïïr, kë kaar ba lueel kë panda. Yen we cïn Nhialic, ë wek yen ë team kënë. Ë team ë kë bï looi, ë kë bï ciɛ̈ndä, ë kë piɛth, yen ka kɔɔrku. Ɛn man kääc wenïïm, anɔŋ kööl wën cï lëu ba kööl riɔ̈ɔ̈k ke raan dɛ̈. Mɔ̈ɔ̈r dït thɛɛn ë cɔl Adol Makɔl, na cie kɔc kën aa yï raan, yen ë bɛ̈n bɛ̈i yic, ke raan aca lui favor, ke raan ca kuany, yen ke bɛ cɔl wei. Wël aa juëc arëët bï ka nɔŋ raan tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, ku anɔŋ raan tɔ̈ tɛ̈ɛ̈n, there is nothing as such. We are independent. We are more independent. Acie only one. We are more independent. Kë loiku ë nizam. Yen raan bï cuɛt, lënë cuɛt alë, ë kööl miäk, cän ɛn bï jam, bï introduction bï lɔ tueŋ. Raan bï cuɛt ë tɔŋ Bor, ee raan ë bɛ̈n ë payam dei. Raan ë bɛ̈n ë payam dei, payam mat ke dhïc, na yï bɛ̈n ë Jalle, yïn bï cuɛt tɔ̈ yïn wën ID du, nationality du, ku rin kuat tɔ̈ list, yïn bï cuɛt. Na tɔ̈ Baidït, ku yïn tɔ̈ list, ku yïn nɔŋ ID du, ku yïn raan ë Baidït, yïn cuɛt, acïn këdiɛ̈ wën ë buma. Na yïn raan ë Makuac, ku yïn tɔ̈ list Makuac yic, ku yïn tɔ̈ wën ID du, yïn bï cuɛt. Na yïn raan Anyidi, yïn tɔ̈ list Anyidi, yïn nɔŋ ID du, yïn ka bï cuɛt. Na yïn raan Kolnyaŋ, ku tɔ̈ list Kolnyaŋ yic, ku yïn tɔ̈ wën ID du, yïn ka bï cuɛt, comrade. Yen akaar ba lueel ë. Lakin aye raan liu ë nidham yic, wɛ̈tkë, nidham aca looi. County aca lɛ̈k acting commissioner, ku police county, kë tit wek ë Bor County. Ɛn, an cï kɔɔr kë bï kuɛn ɛn myself, ɛn an kɔc guiën gup. Aya luel ke wuɔ̈c, ku ë wuɔ̈c, ë wuɔ̈c, ɛn an cï kɔɔr bï luɔk ke cï wuɔ̈c. Ai Bor ka tit ke Bor kë. Na nɛn kë wäc, liu löŋ yic, ku yïn bï löŋ laar sijin Bor County. Lakin na tɔ̈ löŋ yic, ke yïn bï luui, we cä yiɛ̈n authority, ke we General Assembly. Ë authority ke yiɛ̈n ke ɛn. Authority ca yiɛ̈n ɛn, lazim ba kënë looi wan ë team në piath. Ku na ye raan wïc rɛy, ke Nhialic Bor, ku power Bor, cï yiɛ̈n ɛn, ka bï raanë abï dhil tääu në dom. Yen we cä ke leec ëbɛ̈n cï wek bɛ̈n. Në Nhialic paan Bor, në dɔc week, ë tui tɔ̈ we thïn yic. Can acïn kë cuk tak bï wɔ week cɔk gum ë tui, ë nidham. Acïn kë cï wɔ riɔ̈ɔ̈c. Kë cï wɔ riɔ̈ɔ̈c, ade kë cï wɔ ke loi të lääu, aa wëikuɔ, ku ë nidhamda, ku jɔl a tuur, ke ka ye wɔ ke bï looi thïn. Yen agut cï tënë, yen we cä ke leec, an ë cï nɔm maan ë wänmääth Madiŋ Ŋɔ̈ɔ̈r, ë nhiaar yen luɔi en recognition. Wänmääth Madiŋ Ŋɔ̈ɔ̈r, I apologize, yïn raan wël töŋ wɔɔk, yïn ka juëc ayï ke looi. Yïn cuk leec acan cä bɛ̈n, ba kɔc wën wɔɔk. Ë nɔŋ dhurup në luɔi, lakin acï dhil them, bï dhil bɛ̈n, acan bï kënë bï looi. Dhil bï wɔ cath Madiŋ Ŋɔ̈ɔ̈r yen ke moderator, yen ka bï Marial Manyaŋ thiic, yen ka bï Ŋɔ̈ɔ̈ŋ aa thiic. Ku wɔ, wɔ bï jäl aa piŋ. Këda ë nidham, wek, we cä ke leec, ë rin ke paan Bor, ë rin ke IEC, ku në rin cä, we cä leec ë rin ke Nhialic. Ba lɔ tueŋ wɔ në introduction, ke ɛn ke Daniel Anyieth, Makuën Anyieth, the chairperson of IEC board. Yen raan kääc aya Can Abot Ayuel, yen ë man acie, ë Kuɛrɛŋ acie, yen ke deputy the IEC. Yen ë raan Kolnyaŋ. Wan Ustaz Alir Kol Yuaŋ, yen ke Secretary General the IEC, yen ë raan ë Baidït. Wan nɔŋ Awet ë Gäi Agɔɔt, yen ke Finance Secretary the IEC. Awet yen ë raan Jalle Payam. Wan nɔŋ Kuur ë Makeny ë Maliɛɛt, yen ke raan information the IEC, yen ë raan Daniel Payam. Wan nɔŋ Ustaz Thiɔ̈ŋ Acol Thiɔ̈ŋ, yen ë member the IEC, yen ë raan de Baidït Payam. Wan nɔŋ Ustaz Mayol Pancol Madiŋ, yen ë MC, yen ke Master of Ceremony, ku yen ë member of IEC, yen ë raan Makuac Payam. Yen aya lueel ëlä, wek ku jɔl a wɔɔk aya lueel lec ku röt, maŋ kuɔ cin, na diäk, acan ë lon cuk looi acie lon piɛlic, go ya bäny ke payam, ku jɔl a caretaking leadership, ku jɔl a IEC, Ku jɔl a General Assembly, aya lueel le yurut ë lon wɛ̈tkë, ë lon rilic arëët, lakin ë thöl bɛ̈n ë thök, aya lueel mɛ̈ŋku tök ku rou ku diäk. Wek cä ke leec, na thiɛɛi tɔ̈ kenë week, ku në kënë bï thök në riɛl ë Nhialic ku në dɔɔr. Thank you. Ëmën thiɔ̈kë, ke yen anɔŋ kɔc tök, ba ke yen pursa thiin before ɛn ke microphone ke kɛn gam, can alɔ microphone abï lɔ tënë, ke bɛ̈n ke thök. Ke wek kɔc kë, yen kë kɔɔrku ee wɛ̈t dɔɔr, ba bï thɔ̈n kɔc. Akë kööl ke ŋö, ke ŋö, aliu, ee wɛ̈t dɔɔr, can bï kɔc ke bï jam ë dɔɔr. Ku bï kɔc ke cï paan Bor cï bï tek. Fa kënë, yen ke bï thiin kɔɔrku ka bï ya lueel 1 minute, ku lɔ ku nyuɔɔth. Ëmën thiɔ̈k wek ba pɔ̈l, ba deputy chairperson, kɔc leadership, tën akɔc, ba cɔɔl, ku bï wun ŋoot, ku bï wɛ̈ɛ̈t dɔɔr bɛ̈n, rin lë week. Aka ŋoot en ke bɔ̈, ke wɔɔk aya, anɔŋ diaal cï thok, cï bɛ̈n man thiɔ̈kë, ku ka ke tɔ̈ bï bɛ̈ny de BCYA, newly represented by Secretary yen ëbɛ̈n in the building. Raan de rou, ee bɛ̈ny de Duk. Yen ëbɛ̈n ya, rɛ̈ɛ̈r ke wɔ in the building, wek cuk recognize. Në kënë cök, ke kën President Doctor John Garang Memorial University, yen ëbɛ̈n in the building, wek cuk recognize at your capacities. Man thiɔ̈k wek ba pɔ̈l, ba deputy chairperson, ku yen ë tɔ̈ ke acting, the caretaking government, ku ba cɔɔl tënë. Yeah, okay, recognition of coming to Bangor, the chairman and vice, Bany Bayamat, Bany BCYA, General Assembly, good afternoon. An Nhialic leec bä ku piɔ̈u miɛt, ku baai nɔm kul, bï piɛth Bor, bï kan piny ke cï juëër, bï bɛ̈ny de kuany, bï piɛth piny. Acan piɔ̈u miɛt arëët. Alec, team IEC, luɔi de looi, yen wɔ cɔk wɔ ɣɔl yic man kuɛ̈r. Ku kɔc piŋ thok, the two brothers kan, bï lɛ̈k paan Bor, yen ŋö kɔɔr ke bï looi, ë run kɔ̈k bɛ̈n kɛ̈k. So, ë wël miɛt thok, raan tɔ̈ bï, raan bɔ̈ Juba. Wek cä ke welcome, ba dhil ke ku witness. Ë töŋ ka tɔ̈ thɔn IEC, cïn ë nyuɔ̈th, raan Duk, raan Duk rɛ̈ɛ̈r bï ye tïŋ, tɔ̈ lë mobile. Piny bɛ̈n wël, wël raan cuëëc baai tök. Ku wɔk, wɔ Bor, wɔ ka host, wɔ ka bï raan diëër ke cɔl Greater Bor, na loi këda ku raan baai tök, raan lɔ ye nyuɔ̈th ku bɛ̈n. Deputy chair lady, tɔ̈ inside the building, ke tɔ̈ puɔ̈u bɛ̈ɛ̈i bɛ̈ɛ̈i. Ë rɔ̈ ya, delegate cï bɛ̈ny nɔm ku bɛ̈ny yï Sukoi, acath bï lëu bä bɛ̈n ë bɛ̈n de building. So, Makudït, kënë ke chance ɛn BCYA ba rɔt ba rɔt mɔ̈l. Wek ca leec. Thank you very much. I'm very privileged to call on our moderator. Invited medias. I don't talk in there. Yeah, aca luel akɔc dït tɔ̈ Kakuma, the moderator, invited medias, outgoing team, ku jɔl a kɔc loi open in the call the two groups. Jɔl a raan ëbɛ̈n cï guëër ë tënë, wek ca ke recognize at your capacities. Yen, an cɔl Pastor Pan Makudït, an Secretary General BCYA Nimule. An ë bɔ̈, a wën ca piŋ man adë ke yen anɔŋ kë loi rɔt guɔ bɛ̈n, go ɛn cɔɔl. Yen, acïn kë dït ba lueel. Ëkööl thiëëk arëët, wën ca nhiaar ca tɛ̈ɛ̈n ë yekööl. Man arëët wɔɔk röör, ayuku lueel headquarter BCYA atɔ̈ Bor Town. Adäŋ acä bɛ̈n ë ke yen ka jɔl a motherland ë cän ɛn bɛ̈n thïn. So So, wɔ branches, lakin ë Palaŋ kënë. So, na cä wël yök ë cïn ba lɛ̈k na bï na wan tuɔɔm ë yum. Ee kë ya tɔ̈ ya. Yen acie kööl jam, ee kööl kɔɔr la nhial bï wala yom bï lueel kë bï luɔi wɔɔk. Acie kë bï luɔi ke, lakin ee kë bï luɔi wɔɔk. Ideas kɛn bï ke lɛ̈k wɔɔk. Yen ke kaar ba lueel. Siasa, siasa. Ku siasa acï lɔ muk ke rin ŋɛk kɛn ŋɛk. Na cä kɔc cä lɛ, ku cï yuëër, ke cï nyic man adë ke ye raan cï yuëër ë muɔny Bor cï yïn. Cï man aa ye yïn cï tiɔm, ke raan cä yuëër ë ke cï aa raan dun ba luɔi. So na cä yïn ke yï nyic, yïn cï yï, ku yïn mɛn Bor acï bï cïn yïn yuëër thïn. Personalities, ca ke cɔk aa ke personalities. Ku lɛ̈k wɔ ideas kuɔn, ideas kuɔn bï wɔ ke wek cuɛ̈ɛ̈r. Bï wɔ ke wek cuɛ̈ɛ̈r yen ka bï wɔ la tueŋ. Ee kënë ke ya kɔn la lɛ̈k yïn. Ë yadä, an cï bɛ̈ɛ̈r amääth, yen ka atɔ̈ ke rou. Ee cuɔl wɛɛr. Wɛɛr ëmën ke bɛ̈n yaar ku luel la yen ke ya nyuɔ̈th rec. Ku cuɔl ya piɛth. Cuɔl na cï cuɔl ke ku la cuk tïŋ. Cï piny ke ku la cuk na, ku la cuk tïŋ. Ke ya kɔn ba luel tɛ̈n. Opposition du, yen ke cuɔl du. Ke yïn ka tïŋ du ca thiaan. Ku jɔ bɛ̈n de ku tïŋ du. So lon ku opposition. Ke kɔk kɔk ke ya ku ka lon ke ya is for. Anyway, I wish you a very peaceful campaign. Ku akuc nhial du wïc apiɛth. Ku wɔ bɛ bɛ̈n kööl bï wɔ bɛ bɛ̈n aa inauguration. And thank you. Yen ke nyinde kënë thok ya. Ëmën thuɔɔu ba yï bɛ̈n aa kɔc ke rou, kɛn raan ya. Okay? Wek kɔc ke piu, na ke piu ca bɔ̈ kɔc aa bï lëu. Në man thiɔ̈kë, ke wek kɔc ke ye wek ca ke recognize. Cï piɛth ke yï kɔc ca ŋic tëtï, ke rɛ̈ɛ̈r tëtï. Cï jiëc dï man ye ca ŋic tëtï ya. Mony Tɔ̈ɔ̈c. Yen wɔ, aca ŋic tënë, ku jɔl a media ba bï jal lɔ ke lɛ̈k kɛn röt ŋoot kɛn tɔ̈ buɔth ku. Ɛn ku ba jɔl ba lɛ̈k wɔ ya wek ba jal pɔl, ba tɔ̈ wek duk, ba welcome yen ë raan tɔ̈ cï kɔn lueel ë. Na gɛ̈ɛ̈r cïï kënë. Ba yen aba yɛn ë minit tök, bɛ rɔt ŋuɔɔth, ku bɛ wëi bɛ wɛ̈t peace, can ba yen piɔ̈u thɔn. Bɛ̈ny, IEC, yɛn a my brother, Madiŋ Ŋɔɔr. Wɛ̈n cï ke köölë ku wɔ kuɔɔn mïth Bor. Wek we cak muɔɔth, rin ke Bor County, we cak muɔɔth rin ke wun ku waa ku jɔŋdït ëtök. Kë tueŋdiɛ̈, ee wɛ̈t ba lɛ̈k kɔc kääc, wek kɔc kääc, ee kënë adhoc dɛɛu. Adhoc dɛɛu ku täk wun tök, ku puɔl kënë wun thok cï wek röt aa yöök. Ke man adë, ee ba döör kuɔn bak nyiic. Acan ŋö, na nɔŋ wun le we yïr wën ë keek, ke raan bï yök këdiɛ̈ thar, ke ka bï dhil amai nɔm raan ë ba jɔt. Yen ke cɔɔk ë döör, bï ya yic döör yen ka bï la thöŋ kenë ŋɛɛr. Kënë yen ka ye we bɛ̈n, ba we cin piɔ̈ɔ̈th, ku piööc cï we cin ë ŋɛɛr kenë mɛnhken. Ëmanë, ku lakë dhuk ciëën, ka piɛth ba nɔŋ waragɛŋ ke rou. Akɔɔr ba nɔŋ waragɛŋ cïn tiɔp, bïn kɔc cï cuɛ̈ɛ̈r, ku raan ë kääc ke yiic bï dhuɔl lɛi. Akɔɔr ba nɔŋ waragɛŋ bïn gam, ana de ke ɣɛn cï yuëër. Can ë ka ke rou, ke ka tɔ̈ karabin kuɔny yiic. Ee kënë ee wɛ̈tduɔ̈n. Wɛ̈t ë kɔc cuɛ̈ɛ̈r, ku wɔ ye kɔc Bor, wɔ ku lɔ kɔc le bɛ̈n, wɔ Bor ke counties ke diäkë, ka yuk nyiic kɔc abï pial në wɔ. Can ŋö, kɔc abï wɔ yök yïn cï yuëër adhïc, ku yïn cï tiëm adhïc. Ana le yïn yuëër, ke ka ba yök yïn cie jadid. Na le raandun kual le yuëër, ke ka ba yök man adë yen ana raan ca kɔn kual ku ke cï yuëër. But anɔŋ kuɛɛt ku Junub, ë kë cït kënë bäny jëk cï wek nyuc, acï looi. Thɔ̈ɔ̈ŋkë, na lɔ kuɔny de lɔ nɔŋ ke nhiaar, yen ka yen yɔɔr röt tuɔ̈c. Ke wok luɔi ke, wek counties ke diäk Bor, anɔŋ kë bï piööc Junub kɔ̈k. Caŋ na ye röt thii yïk nyuc yï lɛ, röt thii cï piööc ku röt thii baai, ku bï bäny ken lɔi, kë cïn teer, ma ke kënë yen ke piɛth baai. Ke wɛ̈ɛ̈r, ë wɛ̈ɛ̈r piɛth. Wɛ̈ɛ̈r diäk, ë kënë kɔ̈k ë IEC. Bäny de röt thii acie kual. Can kë cïn ye kual, ke kal, abï thɔn duɔɔr tääu piny. Na lɛ̈k raan ë IEC, aɣok bɛ̈n ku kɛɛl, ku ajiël raan atɔ̈, ku ajiël raan atɔ̈, warɛgɛ abï ya bɛ̈i ku nyooth, kë ŋëm yen warɛgɛ ŋë, yen ee yɔu thok, aluel ake kërë ŋɔ̈ɔ̈ŋ, ke ka ŋëm kɔc kedhie ku yïn raan ë ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Aluel ake kërë Marial, ke ŋëm kɔc kedhie ake kërë Marial. Na ye yïn Bali, ka ŋëm kɔc kedhie, kënë ye nyuɔɔth election röt thii acïn kë ye kuany. So na le ye jal ale kɔc IEC ke raan wël wïïk, kɔc raan wël tiɔp. Kë ciëën diɛ, ë man bï wɔ puɔ̈u ë ŋäälë, yïn wääc wën ŋɛn ye köölë, ku tɛ̈dë na lɔ kɔc nhial köölë ë bɛ̈n, kë we ben mat wën raan. Alɔ yïn Marial manë, kënë ŋɔ̈ɔ̈ŋ, tɛ̈dë na nɔŋ kɔc ë lɔ bɛ̈n ë door bɔ̈, ke ka ban ke la yök ke nyïïr ka ɣööt. Kë ya kɔn ba lueel tɛ̈ɛ̈n, acïn raan riɔ̈k. Can keek kedhie, anɔŋ kë bï raan ë kuɔny wɔɔk ye köölë, ku ka bï nɔŋ kë bï raan cï yuëër ku kuɔny wɔɔk nhiaar, kënë ke lɛ̈k wek rin ke wun ku wäär ku jɔŋ. Shukran lë man thiɔ̈k ke yen, ala speakers ke, ku cu dhaman yual le ka buk ke jal yen ë closing remark. Ba dhaman thiɔ̈k ke, piny ë tuɔi, ku ka kënë ke diny ku, alë ka lɔ man bɔ̈. Yen we ba pɔ̈l, ba microphone ba ye raandït ëköölë, kene moderator, Mading Maraar Kei, bï contestant bï ke yany ku, ke baai kën guɔ dɔm, ka rɔ̈ɔ̈c käŋ ke ku, yen bä wun guɔ bï ke nyuɔ̈th. Yen apiɛth, wak paan Bor, wek ca ke muɔ̈ɔ̈th, yen köölë, Park Parish, Bor, Jonglei State. Ee këdït miɛt piɔ̈u ëköölë cï wɔ nyuc puɔ̈th. Kë tueŋ, IEC, wɔ muɔ̈ɔ̈th ku kɔc dït cï bɛ̈n, jɔl aa wek wek shabab, jɔl aa kɔc cï ke liu puɔ̈u ye köölë. An mit piɔ̈u arëët bï ɛn cɔl ya juɛɛr nɔm. Ee kë rɔt juiir apiɛth, lakin acan ye kë paan Bor, ke ka loi ku të cuk yɔ̈ɔ̈k yen. So an mit piɔ̈u arëët yïn, bɛ̈ny Gat Jamus, kë cïn acɔl, ku köölë acï bɛ̈n, ku kë bï ɛn, ee kë paan Bor. Kɔc ke cath kenë ɛn, anɔŋ General Paul Garang de Amuɔt, nɔŋ raan cï kɔn piŋ ë title. Paul Garang de Amuɔt, rɔt jɔt ku kɔc muɔɔth. And ë cath kenë ɛn, ee raan cɔl Honorable Nhial Majak Nhial. Yen ë bɔ̈ ke bï jamaat, ka liu tënë, man ke wec tënë Nhial Majak Nhial. Raan de diäk, Nhial Tïŋ Mamer Nhial Kur, yen ë researcher, ke bɛ̈ny röt thii ka Bɔ̈ɔ̈dït Juba. Nhial Tïŋ. Wala nyan kɛ̈ɛ̈da, abuk ba rɔt jɔt ku ba yï tënë, ba kɔc muɔɔth. Wän a wän mäthda nyan Gai Ruɛɛt, ku kuɛi tɔ̈ tën kënë, lakin abï dhiɛl ke bɔ̈. Yen kë ciɛth wɔ, anɔŋ kë cuk wä le nïn ke, aye cɔl dhuk ku panda. Dhuk ku panda, ku jam ëköölë, aloi tök, yen ke gäm ɛn ë wël pathken. Ke an kën guɔ lɔ tueŋ, në lon diëëc, ke kë bï rɔt looi, amï jam kë Gat Jamus. Kë loiku ëköölë, ee kë paan Bor, ku në kɔc ke ke rou, acïn raan cï bï kenë ɛn, ba lɔ̈ŋ wën yen, can bï wän mïth bï wuɔ̈ɔ̈r. Aloiku, në piɔ̈n paan Bor, ke cïn ruëëny tɔ̈ thïn, ku acïn tuööny tɔ̈ thïn. Kënë aya lueel tɔ̈ ya. Ku aca tïŋ, ke ye wek ɣɛn dɔ cɔɔl, kë paan Bor ya la looi, aya looi cï tïc nyieen, ke ɣɛn ë journalist, acan journalist, acït man abuna, abuna anɔŋ, kë ye kek akɛn luɔi thïn, ben ke cɔk journalist ya nɔŋ principles. So kënë acïn ajiɛɛr ënɔŋ week, wek kɔc cï bɛ̈n, kënë aba them ba looi, ku ka kɔ̈k piath, rin ke paan Bor, ku rin ke Nhialic. Kan kë lɔ tueŋ, raan ca nyuɔ̈th week tënë, cɔl General Paul Garang Deng Amuɔɔr, ë raan 105, kɔc wäär Bony Madïŋ yic, yen ee deputy Karbino, yen ke lɔ Karbino kuany yen Paul Bɛ̈ɛ̈i Pacala. Ku na bï paanda lɔ tueŋ, ke kɔc kë cï wɔ cɔl rɛɛr ëköölë, ee lazim buk ke ya recognize, buk ke ya nyic, buk ke ya leec, buk ke ya wɛɛi. Ku bï wɛ̈t ku lë bï ya lueel. So yïn bɛ̈ny, yïn ca welcome, ba kë thiin de lɛ lueel. Panda oyee! Medina oyee! Thiɛɛi Nhialic dït. Rin kek aa ka cï tɔ̈u ya, ku rin ca nyïc kek arëët akut de Nuba, ku Darfur, ku Angathna, ku Angathna. Anyïc kek ë cɔl Garang Deng Amuɔɔr, an thɔɔr wan William Nyuɔɔn ku Karbino, ku Wacin, ku wɔ luel kërë paan. Ku kë cɔl William, ɣɛn lueel, ku cɔl Garang Deng Amuɔɔr wun jiɛɛr, ku jɔku lɔ wan yen. Kë alë wek, akɔl ë cuɔl, akɔl ë cuɔl. An bï jam alë, alueel Nhialic, Nhialic cak nhial ku piny, alueel cak ku raan ke thöŋ ku röt. Gokï lɔ kɔ̈k piny ku cakkë. Aye wɛ̈t rou, ke lueel lɔɔr, ba piny la cieŋ nɔm. Gokï lööny thöl, ku la dhiëëth cï röt. Në wën ë lueel ë kɔc bï lɔ dhïïr, ë bï naŋ thiin. Ë bï naŋ thiin. Bor cï jäl, athöŋ kënë Bor tɔ̈u ëmën. Bor cï jäl, athöŋ kë Bor tɔ̈u ëmën. Na lɔ këduön cieŋ ëtök, cï man Bor thɛɛr, bï ya, bï ya cuɛɛi ë thɔn, ku cuɛɛi ë kën, ke yen ke wën we. Yen ke bï nhial wek piny nu, ba bï looi. Na tiam we ye kɔ̈u, ke ka cïn ee yï bï Nhialic week, ba röt bï a dhuɔ̈k röt, ë ba kë tɔ̈ bï röt kɔ̈u, yen ba ya tïŋ, ku acie kë tɔ̈ kɛm kuɔn yen ë ba ya tïŋ. Kë bï ɛn, ë ba ye wɛ̈ɛ̈r ë ba bï lɛ̈k week. Ɣɔn yen wɔ cop lar, man ë wɛ̈ɛ̈r luɛɛl, man, ku man ë ɣɛn, gör mɛn raan. Ɣɔn yen wɔ cop lar, na cï jal cop alë, kë jɔl lɔ bä dhaŋ cuat wei. Wäär cop röt Bor ë wo jɔl ja Bible cuat wei, la lëŋ kuany. Wäär cï tiɛɛl wɔ, ku anyiaak, ku ciën piɔ̈u, ku cuɔl piɔ̈u, ciën we thiëëu wïï, wec Bible man jam. Yï, ke lɛɛr, wo cuat wei. ku ye dhaŋ lɔ kuany ku be wël moc. Wël yen ke biɛɛr, wël ke kaar ka bï lɛ̈k wek acï looi. Anɔŋ mïth ke paanë Twic, ku Duk atɔ̈ ënë. Anɔŋ kë cɔl Cuɛi Dɔ̈ɔ̈r, cï tɔŋ bɛ̈n nɔn. Go ya Cuɛi ya ŋö kɔɔr raan, ŋö kɔɔr raan, ŋö kɔɔr raan, go Nhialic go bɛ̈n nhial ku duny ke, duny ke, duny ke, kë gɔm dïïr bän go. Na bɛ bɛ dhuk, jɔk Cuɛi dïïr. Bɛ̈n, go yur go bɛ bɛ̈n. Bɛ bɛ bɛ̈n. Acïn raan bɛ bɛ bɛ̈n. Go lël Gäräŋ lɔ. Go lël ŋö ta looi. Go lël lɔ, go lël bɛ. Ɛn ë ya, yï gɔl, an bï lɔ. Lan wɛ̈n, ye tän bɛ̈n kɛ̈t thïn, ba kɛ̈t bɛ̈ɛ̈r, ba kɛ̈t nuɛɛr, ba kɛ̈t aliap, an cï kat. Yï ba thok. Ku acie thiëk bɛ̈n, acie la ram acï bï la dhuɔ̈k nɔm, të bï e thïn. Kë yan kënë lueel wek mïth ke paan, ke nyiëŋ ke paan. Na cä yen ya taar piɔ̈u miɛt tï, an piɔ̈u miɛt tï, an piɔ̈u miɛt nhiar, an piɔ̈u miɛt, an mit piɔ̈u ye. Na kut da maar yak looi. Nhiaar arëët. Yen kë la tueŋ baai, muɔ̈th. Kë bɛ̈n, kë bɛ̈n tök. Ee wɛ̈ɛ̈r moor, wɛ̈ɛ̈r wuur, Gäräŋ Deŋ Amuɔɔr, anɔŋ wën yen Deŋ Amuɔɔr, cɛ nɔŋ kɔ̈k gɛ̈r kën yen ë thok. Ku Deŋ kɔ̈k ke ŋuan atɔ̈. Atɔ̈ ë la gɛ̈r Mathiëk, ke bɛ̈n atɔ̈ baai, anyic kɛn Jamus. Ku Deŋ ke rou atɔ̈ jam Juba man. An jam ala ku luɛl ye acïn de dhïth yïn. Can bɛ a piŋ akööl ku wur ye raan dï cie la thɔ̈ɔ̈r kënë. Raan dï ku cï wulën. Ku jɔl aa kɔckun kɔ̈k. Aŋuan ba thok mɛnhdiɛ̈. Aŋuan ba thok. Aŋuan ba thok. Pälum. Pälum. Wadi General, wada, ne amɔ cukre, wël piɛth, wei, cï ke lueel, bï yen ke bï wɔ ke, acïn miäk, ke cïn waar, so yen raan waar, wɔ ke kɔc ke köölë, wɔ kɔc miäk, kë cï wɔ kuɔny nïïm ëköölë, ka bï wɔ la thïn. E Bor Inclusive Youth for Action, e cɔl BIYA, ŋɛɛr raan cɔl Marial Manyaŋ Aguɔ̈k, ku jɔl a Bor Revival Alliance, BRA, ŋɛɛr Ŋɔ̈ŋ Bɛ̈r Ŋɔ̈ŋ. Ke kɔckë, ku jɔl a team kɛn, ke ka wɔ kuɔŋ nïïm ëköölë, wɔ bï jal lɔ në lon ayic, ke kë tueŋ, introduction, campaigns, bï ke introduce, an minute ke dhïc aya ke gam, bï short introduction bï looi, kɔc ŋär ticket, bï ke bï introduce nɔŋ week, anɔŋ 5 minutes bï ke bï thïn lueel. Raan bï ŋɔɔr, ee Marial Manyaŋ Aguɔ̈k, acan ɛm yen ke wan bɛ̈n ɛn, yen ke cï ku luɔi. So, yïn Marial Manyaŋ Aguɔ̈k, kɔc kun kaac ke yïn, kɔc tök, ŋär kɔcdu, aba ke nyuɔ̈th baai, ku ka ba ke lɛ̈k baai, ku yïn nɔŋ 5 minutes. Ee yen, baai aca muɔ̈th ëbɛ̈n, guëër cïn guëër. Ɛn kɔɔr bäk röt jɔl wedhie, ku lɔ̈ŋ a minute of silence, ku our late commissioner bu honored. Inde ke buk kɔn looi for just a second, jɔl röt wedhie. Wɔ bï nyuc piny. Madam, ka ba yiɛ̈n just a minute, bï rɔt lɛ̈k kɔc, ku bï bɛ̈n cän bɛ̈n en bï lɛ̈k wek, ku ba la tueŋ wën ë tïŋ. Bor County wayee! Bor County wayee! Në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Wek cä ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke paan Bor, ku në rin ke Wun ku Wät ku Jɔŋdït Lajik. Ɛn ë raan kääc tënë, ɛn ye cɔl Yɔm Wei Nyandiäär. Ɛn mɛnh Duɔ̈l Koc, ɛn mɛnh Kuɔny, ba la kɔ̈k gäm. Ku nyin jäl ɛn kɔc tënë, ɛn kääc ɛn ye tiŋ Mariam Anyaŋ Akuɔ̈k. Në ku wën nyin tënë. Kë yɛn ë lëu aca ke muɔ̈ɔ̈th në rin ke paan Bor, aya yök kɔc rɛ̈ɛ̈r tënë, ai kɔc Bor kedhie, ku ai Bor County. So an cï piɔ̈u la yum arëët. Cän ca bɛ kɔc në wën nïïm ye kuul. Ba jäl a tïŋ, ë? Aya yï raan bɛ̈n a tïŋ kë ba lueel ë wënë. Ai, ba ke wek cä kɛɛr piny. Ë raan yiëk nu, të nɔŋ en bɛ̈n ë Yɔm Wei Nyandiäär, ku ya mɛnh ë Juɔ̈th Koc, ku jɔl a baai dït, ku jɔl a thööc ëbɛ̈n, ke yen të nɔŋ en, aya yï ë raan cä liu arëët. Ku na cä liu, ë ka ya kɔɔr ba bï nyic adï wek paan Bor. Cän ca bɛ̈n wän ye, ke yen ë ka kuɔth. Aya yï ɣɛn bï tɔ̈ ë cök. So, ë ba nyic, ɛn acï Mariam Manyaŋ aca puɔ̈l. Looi kër paan cɔl aköl ka wakɔ̈u, të cï wek ë gam ke wek ë tïŋ ke puɔ̈l. Na lɔ ku jɔl a kënë system ke luɔi ke ba correct. Paan Bor aca bɛ muɔ̈ɔ̈th once again. Ɛn ke cɔl Mariam Manyaŋ, Akuɔ̈k Deŋ. Ë tɔŋ ɛn, ɛn mɔny Pathuyith, ɛn mɔny Ajiëŋ. Ɛn ke yen, ɛn ke yen kënë. Team diɛ̈, aba lueel briefly. Wek röt jɔt wek team ë Baya, Malŋɛk Molana, Bayana Nya, ku deputy campaign manager, Aŋuɔ̈ŋ Kuɔl, ku jɔl a wek team ë diɛ̈, wek röt jɔt, ke paan Bor wek wek. Ayen, abï jɔ ya la thïn deputy chairperson ye lɔ Ajuk, ë raan cɔl Col Macar Gɔ̈k, ë mɛnh Anyidi, ë mɛnh Palei. Col Macar Gɔ̈k, bän bɛ̈n. Aywa. Secretary General, la lɔ nhial, Nhial Adek, Adek Anyiɛth, Ustaz Nhial Adek Anyiɛth, Ustaz, you are welcome. Raan Bor County amuɔ̈th bɛ̈n, ku cïn ni kë bï kuany. Raan cɔl Ustaz Kuany Alir Kuany. Mɛn bɛ̈ny thɛɛr, acie kë lɛn nɔm du cɔk. Na information, ke wël an lɛ̈k bï, wël cɔl paan Bor man ke wël, de kuma ye, ë Garaŋ Mabiöör Garaŋ. Ke ka ye team, ë bï tɔ̈ Bor Inclusive Youth for Action. Ë ya luel abaai, wek wedhie wec ke bɛ̈ny thïn, you are included. Whoever is included. Thank you so much. Amen. Yeah, mɛn ku wacin, Bor Inclusive Youth for Action. Mak wacin. Zaman wën cï kë jɔl ë dakika ke dhetem, diɛɛr ku diɛɛr ke nɔm, yïn raan kuany ajuɛɛr cök, acan cï bï lueel ale nɔŋ raan cï yen zaman tëde. Töŋ cï ke yïn lɔ wei, na nɔŋ raan kɔn dït wala yiɛn tääu. Kalas, ka ka kën döŋ wei, ë kɛn kë tääu. Kɔc ku ke cɔɔl ëmën, ë team ŋɛɛr, ŋɔ̈ŋ bɛ̈ɛ̈r keek, ŋɔ̈ŋ bɛ̈ɛ̈r ŋɔ̈ŋ, abï bɛ̈n, kënë Bor Revival Alliance, kɔŋ arëët, akï rɔt jɛ juëc, lakin du kuny kɛn, ënë kï kë lɔ ë kënë. Ku na cï rɔt lɔ ya ka cï rac ya. Lakin, yï nɔŋ 6 minutes, ba kɔc kun, ka ye ke nyïïn, ba ke nyuɔ̈th baai, ba kɔc lɔ. Wani ke baba ye. General Garang de Mamuor, yïn ca loor, yïn ca loor bɛ̈ny. Yɛn dït kuɔn paan Bor, man kec bɛ̈n, na tɔ̈, wek ca loor, wek ca muɔɔth. Bɛ̈nyda, aca nyak kɔn ë yak, ë nya ɣɔn wek chairperson ë BCYA, yïn ca loor, yïn ca muɔɔth bɛ̈ny. Awa Abol moderator, bɛ̈ny Madiŋ Ŋɔ̈r Akei, yïn ca loor bɛ̈ny, yïn ca muɔɔth. Bɛ̈nydïïtda, en ye muthul ë kënë, kën akutnhom de bɛ̈ny, yïn ca loor, yïn ca muɔɔth, man en ye gän, anyin Makuëi Anyiɛth. Muthulin kuɔn ke payam kuɔ, ke diɛt, ke dït, wek ca loor, wek ca muɔɔth. Yïn ca muɔɔth bɛ̈ny. Mïth ke paan Bor ke diɛt, man ke tɔ̈ɔ̈në, wek ca muɔɔth, wek ca loor, në bɛ̈n cï we bɛ̈n në yïn kuɔn wedhie. Ɛn ë raan jam tënɛn ë cɔl Ŋɔɔŋ Bɛ̈r Ŋɔɔŋ Ajak. Ŋɔɔŋ Bɛ̈r Ŋɔɔŋ Ajak ë jam Bor yen ka ŋath tueŋ, ku jɔl bï gɛ̈ɛ̈r dït ëbɛ̈n. Në cïn yen ë juëc, aca ŋiɛn nhiɛɛr nyuc ë nyuc ɛn wën yen. Ë madam, man en ye nyan ca wïïr, ke aba yen en, rɔt lueel, ke tuŋde lueel, ku bï kï lueel, ku monyde puɔth, ke monyde, bï lɔ aa luui, bï lɔ aa naŋ yï pɛ̈i ke rou, ke loi käk Bor, ka kën gam, ba piŋ tɔŋë. Aja muɔɔth paan Bor. Ke mony, ayï cɔl mɛnh tueŋ, ayï cɔl rinke. Yen wun bɛ̈ɛ̈r, aca päl week. guɔ leec, man mïth cɛ. Akɔ̈l gäcdiɛ, ke ɣɛn cï rɔt juiir, anɔŋ akunɔmdiɛ, akunɔm de BRA. Atɔ̈ my deputy, kën ye Lual ë Bol Yuɔɔt Jagai, bäk diktor. Anɔŋ Secretary General, yen ya Ayuen Garaŋ Kuur Bar Baba. Anɔŋ raan ya abun piɔ̈nde bɛ̈n, abï käk Bor, abï ke ya looi ku ye accountable for them. Man yen ë yen le jum ë Deŋ Diɛɛr, Bar Baba. Ëya, akaar bï information, bï Bor ke diäär lëu, go yen Maberɔm. Maberɔm ë kek. Ë kënë, yen ka kunɔm de BRA, yen ŋɔɔr ŋɛn, ŋɔɔr bɛ̈ɛ̈r. Në ya, ɛn, anɔŋ my team, man yen juëc këdïït, la thok ëbɛ̈n, atɔ̈ raan ye cɔl Many Garaŋ, atɔ̈ tɛ̈n jɔt rɔt bɛ̈ny, bɛ̈ny diɛ̈. Deputy Jɔŋ Athɛn, atɔ̈ tɛ̈n jɔt rɔt muɔ̈th baai. Bï kɔc ëtɛ̈ɛ̈n, ɛn ya my concern time, ma de nɔŋ ŋic abiɛɛr. Wɔ cï bɛ̈ny ŋɔ̈ŋ bɛ̈ɛ̈r acuk leec, ke bï kɔckë, mak wɔ cïn ke. Yïn bɛ̈ny ye lueel, pankë, pankë. Ku bï jal a jur arëët, acan jam lɔ tueŋ ke baai, abï rɔt jal gɔl, thon dïït abï jal bɛ̈n man. Abï röt lueel, yeŋö cï raan kuëny, yeŋö cï raan, ku yeŋö ye raan piɔ̈u tɔŋ, ku bɛ̈n ye raan kɛɛr nɔ. Yen ka bï rɔt looi man, raan bɛ̈n ba cɔɔl. Raan bɛ̈n ba cɔɔl, bï rɔt lueel, ku ka nɔŋ dakika ye ke dhïc. Kë ye Maria. Kɔn Maria. Maria Manyaŋ Aguɔk, man ŋär, Bia, yen ye Bor Inclusive Youth for Action, yen ka bï rɔt lueel, ye ŋa, who this is now, ku yeŋö cï kueen, ku ba jal ŋic nɔm dakika ye. Fadhal. Hands together! Hands together! Hands together! Hands together! Fire! Fire! Hands together! Hands together! Hands together! Fire! Welcome, sir. Madam, aca jal ciɛu cum riɛɛr. Aye la ku madam. Bye. Abï ya very brief. Because mini cï ya yen wɔ, ayi cï. Recognition ëtëde. Moderator, bï wɔ yï ca leec, ke rɔt yïn taŋ ë cɔl bɛ̈n lɔ wɔ. Mïth paan Bor kedhie, në riëëc ke yï kedhie, wek ca kedhie cï wël luɔɔr ke, bäk tɔ̈u në ɣɛn. Ɛn time conscious aya. Ku yen ke kë ya ɛn wok wan ë ma cie kuɔi week, baai ca bɛ muɔ̈ɔ̈th bɛ̈ny EC, yïn ke tëdu. Baai ŋic yïn, kë ŋic acie col ë lueel arëët. Këdiɛ̈ ba jal lueel, acie thiëëc aye, akɔɔr bï rɔt lɛ̈k kɔc. Abï rɔt lɛ̈k kɔc manifesto acïn cï lueel. I think acan bï kɔc ke lueel arëët. Manifesto ben kɔɔr rɔt lueel. Okay, ɛn ë cɔl Marial Manyaŋ, Manyaŋ Aguɔk. Ë bäny ke ba rɔt lueel thïn, acï bï yen bï yï. Acï luui paan cɔl Ajiëŋ, ka cï Marial. Aca Jiëŋ aca mer ku luui ɛn, wɔ ya coordinator. Ee ke taai në bäny yen. Ɛn ya cï bɛ bɛ̈n bä thuiir, acï luui ɛn deputy chairperson. Acï luui, ke taai në bäny yen. Ɛn acï bɛ̈n Bor County, acï luui ɛn ye, ɛn ye councillor, akuma, Ake ya yïn röök yic. Wɔ bɛ̈n ku ŋɛm ka ɣööt, akë röt tïŋ ke tak bäny. Në ɣɛn ya accountant by profession, ɣɛn ke kërë kuɛɛn. Ku ɣɛn cï jal a ustaz for about 7 years, kɛn piɔ̈ɔ̈c. Kënë ke brief introduction about me. Aya lueel ɣɛn, ɣɛn ke aspiring candidate for the year 2024 to 2026. Yen ke bɛ̈ny kën. Lɛ̈k wɔɔk yeŋö yïn piɔ̈u tɔ̈, ba ya bɛ̈ny röt pïïr ku bɔ̈. Yen ë manifesto jal thiëëc ɣɛn, an ca piɔ̈u tɔ̈, ya piɔ̈u tɔ̈, wɛ̈t cɔl ŋö, aba ke jal lɛ̈k Bor ëmënë. Thank you so much for giving me the chance again. Acie manifesto, acie manifesto. Acie manifesto. Yeŋö kɔɔr bäny? Okay. Ee yen, aluel acie manifesto ya, cɔl ye manifesto ye bäny. Acan kɔc kɔn ë lɔ yeŋö kɔɔr bäny, ye bäny kɔɔr, some of the agenda. An kɔɔr bäny ku ye baai, ba we luɔ̈i. Yen ke number one, agenda number one, ë ba we luɔ̈i. Këdiɛ̈n ë lɔ kaar ɛn bäny, aya luel akën alëu. Alëu në të cän ɛn tëë thïn, aka ɛn cä piɔ̈u tɔ̈ në këriëëc ye bɛ̈n ë riëëc ke yic kedhie, an cï rɔt mer, wek aya na rɔt thɔ̈n wek acan ba bɛ we mer. Yen ka ya ba kɔɔr bäny. Cï ka tïc yen kɔ̈k, ku tïc yen kɔ̈k. Atɔ̈ yen ka bï lɛ̈k wek ëbɛ̈n. Thank you so much. Eye, shukran. Ë ŋɔ̈ɔ̈ŋ, bɛ̈n ŋɔ̈ɔ̈ŋ, yen ka wun bɛ̈n, bï rɔt bï lueel. Yïn ca bɛ leec bɛ̈ny. Ɛn ke ŋɔ̈ɔ̈ŋ, bɛ̈n ŋɔ̈ɔ̈ŋ Ajak. Ɛn ë muɔny abï. Ɛn ë raan ë Bor. Ɛn ë raan de Kolnyaŋ, ku ɛn ë muɔny Bor. Në ke thii lan adë, ca kɔn luui ënɔ. Ɛn cï kɔn tɔ̈ kɛn ye bɛ̈ny paan de Juɔ̈r Abï, ku ye paan de Nyara. Ɛn ee bɛ̈ny alɔŋ nïïm, jala. Bɛ̈n a bɛ̈ny abiɛc. Na ya bɛ̈ny abiɛc, cïn ë bɛ ya bɛ̈ny, ke röt bï ke Kolnyaŋ, në ɣɔn wäär, ke cï ba mac Bor. Yen ke yɛn kënë, të lɔŋ education, ke ɛn ë cï töŋ luec luec amath ɛn nɔŋ wërëëk thiic, ka yen ka cïn easy, ke ɛn bï paar wäär, kënë acä bï lueel arëët. Ku yöŋ yïn piɔ̈u tɔ̈ɔ̈ŋ, lë ba ya bɛ̈ny, yöŋ kë kɔɔr bäny, ku acie agenda. Aywa, yen ke jal a wɛ̈t bï kënë. Ke ɛn apiɔ̈u tɔ̈ɔ̈ŋ kɛn ë ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Ɛn kɔɔr ba Bor, ba ke luɔ̈i kɛn ŋoot kɛn ye raan thïn. Ku ba ke luɔ̈i adï? Aba ke ya maan nïïm. Na nɔŋ muɔny Bor yic, ka ba lueel ënë, Bor acie yiɛc, Bor ee cath ëtök, Bor ee lɔ kuɛk ëtök. Në yani ka ce yic ëtɛ̈ɛ̈n, ka kaar ba wään Gäräŋ Deŋ Amuɔɔr ke yɔɔr rɔt, bï Bor ku Junubin bï ke bɛ̈ɛ̈i bï, akaar ba wään ba my generation wään ke ca united. Yïn cuk leec, acak piŋ, ë bäny kääc, ku yöŋ kɛ̈ɛ̈c keek, acak piŋ. Ku wɔ bï ya lɔ man ë manifesto. Raan, kë bï wɔ ya jam thïn man ë manifesto. Kënë aye cɔl manifesto, yen ya thöör, cï raan gɔl, këden kɔn thöör. Ku yen, kɔc cuɛr, wec cuɛr, wël tɔ̈ thïn tënë, aca piŋ apiɛth, kë cï raan lueel, alëu luɔi, ke yen ka ben cuɛt wën jal abɛ̈n. Ku yen ke yï tiɛɛl looi ku ëkööl. So, Bor Inclusive Youth for Action, BIYA, ŋɛɛr Marial ke, yïn bï bɛ̈n, ba manifesto du, ba bï lɛ̈k baai, yöŋ tɔ̈ thïn, ku ba looi ënë, ba luɔi bï ënë. Welcome. Hands together! Hands together! Fire! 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 We're counting! Yen yïn nɔm 15 minutes ku bï ŋö. Wɔ cï jäl bɛ̈n, ë ka ye wɔɔk lɔ yïn kë, abuk ke jäl bɛ̈n man. Acan bä cïï thïn. Ke Bor daai, në ɣɔn dɛ yen ke thïn ëbɛ̈n, kɔc tɔ̈ ɣöt ënë, wek cä ke bɛ loor, bäk ɛn piŋ, yöŋ yɛn ɛn kɔc yɛn jam bä ya bɛ̈nyduɔn. Kënë ke ka bä lueel awël. Kë rou, party diɛ̈, wala team yen ë kääc ɛn, acɔl Bor Inclusive Youth for Action. Wël ke rou abä lueel, Bor atɔ̈ for anyiɛckë ye bɛ̈n ëdë, ee inclusive, ku jɔl a action ka cuk wɛɛc. Ke ka very sensitive statement, ke a sensitive word. Ban ɛn ke jam thïn, ban ɛn ke paan Bor, aka bä dhil man nɔm, ka bä dhil looi. The word inclusivity, the word inclusivity yen aye, wɔ cï thiai, alɔŋ Bor tɔ̈ diaspora, alɔŋ Bor tɔ̈ Juba, ku alɔŋ Bor tɔ̈ tënë, ku ŋɛk lɔ yï adë. Ee kën aya lueel aye raan ëbɛ̈n, awu bɛ̈n ɣɔn Bor, wɔ Bor, bï dhil luui, ke cï man nɔm, akur Bor. Aya, ke cɔl inclusivity, acä nyuɔɔth, ya lueel anyïïr, wala ye jäl thii, ku acï man ë tïŋ thii yen ë cä ŋiɛc, ku tïŋ man maar, abï ke bɛ̈i na kur BCYA, bï dhil yïn ke, bï ke dhil nyuɔɔth. Aya, wɔ bï kɔn yɔ̈ɔ̈k, raan ayɔ̈ɔ̈k, në kë ye lueel, but yen aril ye cin, abï dhil bɛ̈i. Riir kuɔ kedhie aya lueel ka kuk ke nïïm ë run yiic, ben paan Bor, ben ke luui. Inclusivity ënë, akan bä lɛ̈k week, rɔm brother David Chuti, abï rɔt jɔl, bä cɔl abuna David Chuti acan bä nyuɔ̈th week, inclusivity atɔ̈. Ë kɔc kë, jam den akoor, Taban amin, ku ake yöök röt, ku jamden, en aa dït ku lon yïk looi, aca yök ë lon dït. Wäär cïn abor bɛ̈n abï luui arëët, kɔc ke America. Ee yen raan kën ku ye raan cï tɔ̈ kɔ̈k piny ke nyin wäär ëbɛ̈n, ee ka cï yök, aya luel abor abï ye. Nyïïr atɔ̈ thïn, Amuɔ̈r Kuɔl, Madam Amuɔ̈r atɔ̈ dɛn ënë, kënë tïŋde abï jal nhial. Aya lueel yen, Bor abï dhil kuɔl thok thïn ëbɛ̈n, bï kɔc bï luui. Kɔc acie luui, ke kën ke bɛ̈n together. Kën atɔ̈ ya. Slogan diɛ̈, ee jam, hand together for action. Cïn kedhie. Aya lueel cïn kedhie, amat ke yiic, ku ka ja bï dhil luui. Lakin ka ye cɔl hand together for action. Now, aca lueel wäär yen paan Bor ë cï ŋäc wo ye yic. SPLM wo ye, Bor County wo ye, Uweba wo ye, Marial Manyam wo ye, aka bä lueel ëköölë, Bor County for action. SPLM acuk bɛ tääu action, because acie këdan kë dït awär. Ënë, manifesto la cath ëtɛ̈ɛ̈n. Ë kɔckë, you can see them, aa looi cartoon. But aya lueel ka Bor ka ke cïn mar, ka ke cïn mar ke kääc, kɔc aa lɔ luɔi, raan acie luui ke rɛ̈ɛ̈r piny, yïn la jɔl ka luui. Aduɔɔr ka ke cïn mär, ka lɔ luui baai payam. Kɔc ka ke ye dhïc, a payam an wo ke dhïc. Ëya, ka lɛth tɔ̈ thïn ënë, acie ka lɛth payam aa. Alë bï lueel aye payam lɔ ke jat ënë, aye payam lɔ ke jat yolo, Bor ka gël ajäl kën ke pei, aba lɛ̈k we. Në kakë, kë ya danger, aya lueel alë, ke wɔ ye Bor, wɔ wëi cäk ke, wɔ wëi cäk ke lɔ raan cäk kërac, ku lɔ raan cäk këpiɛth. Ku kɔ̈k yï we looi, rïïr kɔ̈k kedhie, aya luel ka bï kï jam bï ka cak representing Uganda, ka bï kï jam bï. Yen ke brief explanation of yöŋ tɔ̈ në buk kɔ̈u, kënë booklet acie paper. This is the booklet, a cɔl booklet. Ku kë cï lɔ paan ku ke yïn kɔc cï bä lɔ ready because of the yen book. Thank you so much. Ee yen, Akur Baya, yen ee Bor Inclusive Youth for Action, ee lui founded, ku ke gɔl ë pɛɛi nïn 15, pɛɛi 1, yen ke gɔl ë yen 2024. Ke bäny Bor County ke cï kan piny, go jäl gɔl wën yen bäny Bor County kan piny, ayɛn akɔ̈ɔ̈r. Akur, ë cï gɔl 3 months ago, because ke Bor County akɔɔr piny, no, ë gɔl Bor County ke piny kan piny. Thank you so much. And that is a brief introduction about Baya. Ba lɔ objective ke yiic, ku ka bän ya ke jam Bor County aba luɔi, ka ye Marial. Ka bän ya ke lɔ thïn, ni an cï rɔt lueel ma, an cï kɔn bɛ̈n ë piny yiic, an cï bɛ̈n ë councillor. So, bän ya lɔ ka cï ke ŋiɛ̈u ke daaŋ wɔ cï bɛ̈n. Acan ba lɔ tueŋ, ka Akur dɛn alɔŋ mission. Akur dɛn alɔŋ mission. Yöŋ ye kɔc bï lɔ looi ë mission. Ku yöŋ bï dhiëc jat tɔ̈ ye ke muk nɔm. Yöŋ bï dhiëc jat tɔ̈ ye ke muk nɔm ye cɔl vision. Kë ye cɔl bï ke lɔ looi ye cɔl mission yöŋ bï lɔ looi. Ku kë bï jäl muk nɔm. Bï jäl muk nɔm të wën akut lɔ tiɔɔk. Abä ke jäl wël en. Mission ë ke. Mission da ee internal cohesion, which is our unity. Yen ka our mission and prosperous innovative organization. Ayuk lueel BCYA, lazim bï ya Akur cï rɔt mat, ku bï paan Bor abï dhil mat, ku bï dhil a luui në kë cɔl ŋäk ke paan Bor. Acuk bɛ̈ɛ̈r arëët të piŋ ë jacin ke të baar, ku të le wɔ thïn wɔ jɔ lɔ luɔi, luɔi acie ke bɛ̈ɛ̈r, ee bï lɔ wok lɔ luui. Thanks so much. Aca lueel ŋiɛc yen mission aca lɛ̈k week. Vision, ke yen ye buk jäl muk nɔm, ke yen ye buk jäl muk nɔm, yen ye kë dït ɛn buk luɔi. Ee peaceful coexistence. Kë cɔl panda buk dhil cieŋ dɔ̈ɔ̈r, buk cieŋ dɔ̈ɔ̈r në röt, buk cieŋ dɔ̈ɔ̈r wän le bɛ̈ɛ̈thkuɔ, ku buk dhil luui në ka buk ke looi. Ee kënë ka buk muk nɔm, yen ke vision ë kënë. Now, ba bɛ̈n manifesto yic, acï bï gääu, because time is against us. Number one, ka cä, kë tueŋ na wël në ba lueel, ba lɛ̈k Bor, ban Bor luɔi, ee kë cɔl champion social cohesion, that is peace and unity. Bï dɔ̈ɔ̈r bï dhil tɔ̈ panda, ku wɔ cin mar, bï dɔ̈ɔ̈r bï dhil tɔ̈ panda. Na cï wɔ cin mar, bï dɔ̈ɔ̈r tɔ̈ panda, ku luɔi abï jäl bɛ̈n. La cï bï wɔ cin mar. Bï kɔc cin mar ku dï, wɔ bï nyin piny. Then what we call a round table dialogue, aca propose. Alɔŋ cɔl round table dialogue. Wɔ bï dhil bï piny, në payamat kɔc yiic ke bï cï bɛ̈n, la bï buk röt piny, ku buk dhil lɔ̈ŋ dɔ̈ɔ̈r. Acan bï panda bï lɔ tueŋ, kan acï lɔ̈ŋ tueŋ abac. Ëya, acä bï panda bï lɔ̈ŋ dɔ̈ɔ̈r, wɔ bï lɔ̈ŋ ke cɔl Interpayam Game and Sport. Abuk dhil ë cän cuk. Cï man panda man wɔ lɔ̈ŋ këden cɔl yïr atɔ̈. Wɔ ye pol kura. Wɔ ye ka juëc kɔ̈k ayï wɔ looi. Cï man ë chess competition. Ë ka abï ke dhil champion, abï ke dhil yiëk riɛɛr. Ye wek champion akɔɔr bï ke dhil riɛɛr, cän bï panda bï kuɔɔt, bï mat. Kɔc pol röt acie röt maan. Ëya, wɔ bï culture kuɔn thɛɛr, abuk ya looi man duaar jɔ looi recently. Cï man wäär jɔl a jɔŋ kuur jɔl en kë dïït ë kët pan Bor. Ë ka abuk ya looi aluɔldi. Cän abï lɔ rut jɔl rɔt ya looi ku ke yic jɔ ka looi. Ala ben, kë rëënden, ë tui cuɔɔr self protection, ku wɔ ye community, wɔ kɔɔr Bor dhil gil. Bor gil, Bor gil wudë, ë buya forming a community policing, në payam aa kɔc yiic ke dït ke dhiɛɛr, ë gil ke wɔ lɔ gil. Ëya, wɔ lɔ tɔŋ dɛn ë wɔ tɔŋ kï ŋoŋoth. Alɔŋ cɔl food security, wɔ në cɔk ke, kɔc wïc aa luel ka ya duuk ënë wɔ. Aya luel wɔ nɛn ka dhorou be, aduɔ̈n ënë wɔ, ku cɔk ënë wɔ. Wɔ bï dhil luui. Adï ka cä wïc Mathai. Na lɔɔr malin thor, ke rac de buur, ë run dhil yïn nyilɛ. Yïn nyilɛ. Abï run jɔ bɛ̈n Uganda kën abï kɔ̈k wei, abuk buur baai ni, run jɔ bï jäl wɔ bï dhil la, akën abï dhil tɔ̈. Ë cɔk ku cɔk ku, aya lueel cɔk cɔk ku. Because cɔkda cuk ŋoth, cɔkda yen cï jäl ë luɔth thïn, aye luɔth thïn, ë kë yen ëbɛ̈n, ë kë ku ŋoth, acuk ŋoth, aca ŋoth, ba la lɛ̈k wek wɔ bï la luui. Kë jäŋden, ë champion disability inclusion. Disability acït man raan ë ye DO. Abuk dhil man, na lɔŋ luaan yen, abuk dhil kony, të lɔŋ kɔc yen wɔ DCYA, kën atɔ̈ ya. Kën wanden, ë resource mobilization. Buk käŋ dhil nyuɔ̈th wok akuɔn bï wok aŋäär looi, a wek ëtënë. Taban, an, finance officer, abuk kɔɔr wek buk ke kɔɔr. Wɔ fundraising looi, abuk looi ku wɔ ye Bor, acïn këde ya ka looi rɛ̈n ëmɛn, ë ka thiäŋ ëtënë në wëër, ëna ke ka thiäŋ ë wëër. Taban, nyin da yɛn ke, an, finance officer, ba ya le looi. Cöŋ wën ë 2 minutes, ku na juak nɔm, ka juak nɔm. Okay, thank you so much for the concern. Aya, coordination, abuk dhil looi wan our brother, cï man kɔc woi wɔ man. Ë tum kï jur wek ke yï woi Bor abï la jur, aba luel Bor kɔc luɔi, raan bï la bɛ̈n kɔc bï yï jam jam. Bor aluui, abï bɛ̈n kën wïïk, abï bɛ̈n kën cinde, abï bɛ̈n kën këriëëc ëbɛ̈n. Yï kɔc dhia abuk ke dhil incentive, abuk ke dhil tääu paan Bor, bï Bor bï luɔi. Thank you so much. And together, and together, Bor ë ke gɔl tɔ. Cïn luel Bor bɛ̈n, Bor ë gɔl tɔ. Papa Bor. Silent, silent. Renovation of youth center. Renovation of youth center. Wɔ maktamda. Maktamda area. Maktamda area, maktam youth area. Na wɔ la kula wa yu. Ë maktamda tɔ̈ wɔ, cï raan lɔ thïn. Ka wɔ yu looi hotel yi. Aya lueel la. Madam ma wan wɔ yen. Aca yu atɔ̈. Madam ma wan wɔ yen. Aca yu atɔ̈. Ë cɔl Quick Impact Project. Ë unit cï thiɔ̈k en ke looi yen. Ë ka bï looi. Aca looi cuk ale looi yen maktam. Aca yök cï riääk aba la gɛ̈ɛ̈k piny ku luɔi tani. Wɔ lui. Kënë ke tëŋ, kënë ke tëŋ. Ë kë cɔl youth empowerment. Youth abï dhil yen. Bï dhil ke yïn thiëëc le can bï luui, cakë wɔ man wɔ independent. Wɔ pol ë lunac, wɔ yï loi ka pïïr kɔ̈k thiëëc wɔ gɔc. Na ku raan baai ke ba tɛ̈ yï jɔl yï bï kɔ̈k cï ca looi. Youth adhil yen skill. Wɔ ke yen skill for self reliance. Acan ku röt kɔc wɔ pɛ̈i. Acan raan dɛ̈ ba thiëëc ba yï thiëëc raan ka ku dë. Mïth ke thiëëc atɔ̈. Wɔ wɔ ye thiëëc wɔ ye Bor wodhie. Aye raan dhil wan dhil raan dhil lɔ tïŋ, të tɔ̈ dhil wan thïn. Na yï raan dhil, kë dïït yen ye jɔl jam, abï luɛl jɔl jam thïn. Aye thiëëc aka cä dhil lɛ̈k yïn. Kë ya kɔ̈k lueel ë kë. Na lɔ ka röt ëmën, kë tëde jɔl rɔt. Wɔ nɔm center yen kɔc tueŋ, yen kɔc tueŋ, atɔ̈. Kɔc aa puɔ̈u dhil productive. Na lɔ ke dïït ka puɔ̈u dhil aa looi ku le ke puɔ̈u training. Bï raan lɔ bɛ̈n ku rɔt bï kony. Lakin atɔ̈ kënë. Aya lueel yen, youth empowerment aya youth ye looi. Kë thiin ba lueel kë. Quality education abuk dhil prioritize. Bï paan abï piëëc bï dhil aa la yiëk. Piëëc la yiëk. Aya ba lueel piëëc la yiëk quality education. Ee piëëc la yiëk në thokda. Ëna thok dhil wany yïn cï dhil wei. Yïn cï wɛ̈ɛ̈r luɔi, yïn cï wɛ̈ɛ̈r thuëëc. Luɔi cï wɛ̈ɛ̈r thuëëc, yïn ya gɛ̈t apiɛth ku yïn bï juiir, yïn ben ke juiir kën. Aya lueel apiɛth quality education abï prioritize, abï prioritize ade, abï prioritize to scholarship. Akut yen baai akënë, akut baai abï inclusive youth for active. Ee jam lɛ ye, ë lɔ nhial ëmën kɔ̈lë, ë lɔ nhial ku na la nhial. Ke kë cɔl mïth ke thiëër payam adï ke dhïc abuk kuɛɛn. Ke kë luɛɛl acie jadid, alë bï raan ë lueel yen, ee kë jadid bï lɔ looi adï. Wɔ lɔ käŋ resources atɔ̈ abuk wɔ ke mïth kuɛɛn. Ë mïth kä abuk kuɛɛn ë jadid ku ke yök rɔt prioritize. Piɛc ke bɛ̈ny important ke wɛ̈lkë. Raan kën piɛc man, ë guɔ run ke piny koor. Ku raan kën piɛc aye lueel ai, acïn dhäl, acïn dhäl tɔ̈. Yen aye lueel kɔc piɛc akan ë jɔ kɔc ya adem. Yes, acïn adem ye muk. Na ŋɔ̈ɔ̈r adem yï jɔ lɔ mïc la rɔt juaar. Ayuk lueel adem apäl. Piɛc aloi. Aye scholarship cä piŋ wek Bor. Mïth ke thiëër ale baai anu kuɛɛn ke BCYA. Ca piŋ apiɛth. Ë mïth ke thiëër, ë full scholarship ka buk luɔi ke. Abuk ya kuɔn na man ke, ye kërɛɛc, ye gɛlɛ, ye ŋö juëc kɔ̈k, abuk kɔn ke pam ke dhil kuɛɛn free of charge. Aya, de buk luɔi in education, the quality education de buk luɔi ke. Anɔŋ cɔl career guidance. Career guidance thukul yic kedhie, mïth ke dhil ŋuan aye töŋ lueel an, ŋuɔ̈t ye ba jäl looi jama. Ë ba jäl ŋuɔ̈t ye looi. Akɔɔr bï dhiɛl career guidance, buk dhil introduce. Wɔ bï ya lɔ secondary school, ku buk lueel wee, buk lueel wee. Yïn kuec kë cɔl kënë, ka bï kë cɔl kënë lɔ kuec jama, acɔl career guidance. Kënë abuk a looi thukul yic, ku abuk ë paan Bor, abï dhil clear looi jama, abï dhil a nyin ë paan Bor. Ee career guidance. Kë thiin ka ba lueel scholarship tënë, acie mɛɛn ë dhil ë tök, mɛɛn ë dhil ë tök agut cï dhil ë bɛ̈ɛ̈r acïn ya lueel, aa mïth secondary school. Dhil ë tök agut cï dhil ë ŋuan, mɛɛn ë ya lueel abuk röt sponsor. Mïth abuk gɔl dhil ë tök. Form 1. Form 1. Abuk gɔl form 1, ku run cä run 6 acï lɔ kuec ë bäny yiic. Aa run 6. Run 6, abï ke kuɛɛn dhil ë tök, ku dhil ë rou. Na lɔ bäny ye piny, ku wuk en abä clear wuk run kɔ̈k ke rou ëbɛ̈n, bä clear ëbɛ̈n ku run. Iya, alɔŋ ka ba lueel briefly, I'm continuing, acï yen bursa tɛ̈n. Të lɔŋ raan wën yïn gëm ke cï thök, acï lueel akɔn cï tɔ̈. Kënë bɛ̈n, to create youth awareness on health issues. Creating youth awareness on health issues. Wɔ nɔŋ bï piny në wɔ, akɔɔr bï wɔ ke dhil jam. Wɔ bï anɔŋ radio cök. We are very big on AIDS. Bï cɔl hepatitis, bï cɔl cholera, anɔŋ kɔc, ku kɔc aa röt tiit yï lɛ. Taban, hepatitis acïn raan tök ke lɔŋ ke yï. Rëër aŋiɛc ke ye jäl ëdë, abï lɛ̈k kɔc. Abï lɛ̈k kɔc yen bï ya lɛ̈k kɔc. Wo bɛ̈n gam ŋɛn wël Marial Manyaŋ kɔn kɔc apɛ̈n kä. Acï ke bɛ̈n ke ku ka looi ke ke yic kë. Kërtho ŋuan, Kërtho ŋuan, cï piɔ̈ɔ̈th thök, cï piɔ̈ɔ̈th thök. Kërtho ŋuan to create BCYA website. BCYA Bor abï yen website. Wek kɔc cï piŋ wek yï wacë website yï. Ka ke Bor cï man jiɛɛm wɔɔk ënë, ku jɔl a tɛc panduan la mï jɔ Google looi jɔl a website Bor. Akënë looi diaspora ku akënë looi Juba ku akënë looi looi. Akë looi Bor ënë cany ke motherland. Information ku acï ke bɛ ya la yök Facebook, ka bɛ ya yök thïn. Thank you so much for that point. Noted. Këde thiëër, aca lueel nia yen kë buk muk nɔm, a peaceful coexistence. Alueel nia protection, alueel yen abï neighbor dhil anɔ̈k, awɔk agër neighbor acï ŋäk. Këde thiëër ënë jam peaceful coexistence with our neighbor. Ku wek panda ka ba lɛ̈k wek ke. Acï yom wala kööl. Bɛ̈n Bor aca man jiɛm wek jiɛm wär yï, taban wɔ tɔ̈ wär thuɔɔu man. Ca man jiɛm wek jiɛm wär yï, acï yom wala kööl bɛ wek ke man yam. Ë la cï wek pany. Ë la cï kɔc cï apiɛth. Bɛ̈n röt dhil gam cäŋ piɛth abuk yï geei. Nuɛɛr röt dhil gam cäŋ piɛth abuk yï geei. Ciɛɛŋ piɛth yen ke lɔ tueŋ, acie kɔn lɔ röt. Ë cɔl peaceful coexistence with our neighbor. Hands together. For action. Hands together. For action. Ku ka ca nyuɔɔth wek Bor, pan tɔ̈ Madiŋ, acie pan raan tök. Ee pan cï thiäŋ, ë kuan abun, ku acïn raan cï raan kɔn nɔ̈k, cïn raan cï raan luɛɛl pande. Ku wek Bor wek kɔn piɛth, kë ka ŋic wun thɛɛr, peaceful coexistence. Kë raan kën, Bor atɔ̈ wɛ̈t. Bor atɔ̈, Bor akɔɔr luɔi. Thank you so much. Këdiɛ̈n akën ya lueel, to uphold a permanent BCYA constitution. Alɔŋ cï pressure group bɛ̈n cï, akan lɛ̈k wek ya very clear. Alɔŋ cɔl pressure group ë kum, kɔn bä kuec ë dït gɔl rɔt ayɔɔr nyan, ku luel bänyda yïn wɔ, yïn wɔ. Kënë acïn rac röt. Ake bäny ye run wäär ka wäär cï bɛ̈ny bɛ̈ny kɔ̈k ke ya thiëëc ke. Marial Manyaŋ abï thiëëc, kën bɛ̈ny de Malaria Nhial abï ya luel Marial wɔ kɔɔr bɛ̈nyda. Të can en lɔ kuec. Aya luel löŋ, abuk dhil riɔu. Abï lɔ ruɔ̈ɔ̈n ku pɛ̈i ke bɛ̈n. Ku na ca lɔ ruɔ̈ɔ̈n pɛ̈i ke bɛ̈n, ke pɛ̈i ke ŋuan, pɛ̈i ke ŋuan. Pɛ̈i ke ŋuan abän ka juɛɛr yï thiëëk abän luɔi wek. Ka ye muɔny Bor, acï kɔn bä kuec kuc. Ee kë cɔl constitution ëkënë. Akënë yen, yen ka kën ya lueel, taban wɔ cï ke caan wɔ ŋɔ̈ŋda. Wɔ cï ke caan wɔ kɔc piny, wɔ cï ke rɛ̈t piɛth, wɔ cï ke kɔc ke ŋïm, go pan Bor lueel kɔc ke kek aa bï Bor luɔi. Wɔ cï ke caan. Ŋɛc yɛn caan, tëde yen ciɛɛn ye thïn. Këde ciɛɛn en ka bä lɛ̈k week. Këde ciɛɛn en ka bä lɛ̈k week. Aye cɔl accountability and transparency. Accountability and transparency acan ɛn ya accountant. Ɛn ya accountant, ɛn ya accountant. Transparency is not your concern. Yïn looi ke jek, ku ka jek raan ëlë. Kë transparency, the word transparency, cï man ka jɛn wën nïm ëlë, ku wël baba dïŋ ŋɔɔr ëlë baba ŋic ciëën akɔ̈u. Yen ka man the word transparency. Akɔɔr bï bɛ̈ny aa luui ke wo cam, akɔɔr bï aa luui ke wo cam ëbɛ̈n ke transparency. Ë wël transparency, kë la cie ba jɔ pic wë wɛ̈ɛ̈r, ba Madiŋ ŋic. Ë ba jɔl aa luui kë la can, kë la can kë cï Bor däk, ba ya looi. Ayɔ panda ke lueel nɔm kɛn bɔ̈ kɛn kac, ku luɛl ɣɛn kë cï bɛ̈ny, panda cie ke lueel, ë kë la can. Ke ka bä lueel. Wɛ̈t akën, bï yen thök, accountability. Accountability acie wël ye kueen. Ayï kënë lueel man atɔ̈u tɛ̈ bï ye wëi, nyaai wëi nïïm rɔt wëi. Wëi ye kueen, ku kë jɔ looi ye kueen, yïn ku jɔ wëi. Ë ka ɣääc ke, anɔŋ ye lueel ka ba ɣääc, ë ka man atɔ̈u tɛ̈ bï le. Thoŋ Jiëŋ, ŋɛk, aba ɣääc. Yen ala thuc ku rɔt bï wac ku Marial Manyaŋ bï dhil ɣääc. Na ca tïŋ ke lueel Marial Manyaŋ, en tïŋ cï man wäär, cïn a tïŋ chairperson tïŋ. Ba yïn ca recognize bï ca looi. Anɔŋ paan Bor ë kuc nɔm. Go lueel ka nyuac nɔm ku le bï ku nyuɛɛc nɔm. Kënë is accounting on him, none other than other person. Ata ya kɔc, ë bï lueel ku ke ye ni is accounting. Ë kënë tï. Ë na be wuɔ̈c Marial Manyaŋ, ku bɛ̈n ku wëi thuc, ke yen abï dhil kɔ̈ɔ̈c në ye yeth. Paan Bor, ke akërë ke yen ke jäl ɛn thok, ba ya bï wɔ tɛ̈. Kë bä ɛn thok ke, ë kë jäl wëu thɛɛr. Anɔŋ cɔl self protection, ë kë cɔl security. Ke yï Marial bï lueel alo taŋ thuti, ku bï jam security. Ë Bor acä kɔɔr ba nyuɔ̈th riɛldiɛ̈ ëbɛ̈n. Dɛ̈ cï Thuran dït thok yiic tɛ̈n. Thuran ŋuɔ̈ɔ̈n ke këlancï, alɔŋ cɔl këlancï, dhaŋ ë piɛc bɛ̈n wäär. Wec raan New York, yɔn diɛn ayan kake tääu thïn, ku ka yan piɛn yic ku luɔi na dɔm. Wec raan dït acï bɛ̈n ku yöök raan pan dɔm, ala guɔ luel ayen. Ë wïl ka gam pan Bor ë luel ake Bor cï riɔ̈ɔ̈c. Ë Bor cï riɔ̈ɔ̈c, guɔ luel Bor acie Bor pei. Acie Bor yï Makuëi luɛɛl kën Kuɔl Manyaŋ ku jɔl a bäny cï man Gäräŋ de Aŋɔɔr, acie Bor de. Bor ë Bor dak cï jäl luel ake riɔ̈ɔ̈c. Acï bï lɔ wek pan Bor. Acï lɔ jëk wany. An ee lɔ luui pan ke lïth, an ee lɔ kat ka diäk cä bï waan ku yɛn ë galapa nu. An ye thïn waan yɛn kar an ee kar diäk wun në ye thïn. Guɔ waan cä lɔ my brother ye wo kar tök. Guɔ waan ku bɛ̈i. Na bɛ̈i ma ke la guɔŋ looi, guɔ bɛ̈n ku yöök thandu. Ë thandu dït awai guɔ kuën nɔm, guɔ yöök. Ee këlancï ka tɔ̈ thïn. Ku yen atɔ̈ Karatoria cï cï kɔn ja, guɔ lööm ku kuɛɛk ku rɛɛk, ku laar, ku yɔ̈ɔ̈k. Ke thïïr ake kɔn thïïr a, ee këdë, ee dɛ tɔ̈ bɛ̈i thïn. Aka bï wɔ piŋ abɛ̈n when I talk of security, kɛn cï bɛ̈ny kɔc lɔ ŋɔ̈ɔ̈r, ke ye kë thïn kɔc looi, wek cak lɔ pan wek wek Bor. Na lak Sudan Safari ka Buruja ke yï ke yök ke atɔ̈. Aba jal lueel, agut BRA, aba lueel ku akënë ka gam kuɔth ya. Hand together, hand together, Bor, Bor, BYA, BIYA, Bara, Bra. Ë 29 minutes acï jɔt. Kë ca lueel adï ka ke 15. Ke 29 minutes ë manë. Kë ca lueel 29 minutes ka, ke ka bï wan math kë ŋoot ke luk keek. Ku tɛ̈ rou, a wël cï ke kɔɔr manifesto thii ke ka kuur wenïïm ëköölë, bäk piŋ apiɛth, ku bäk jäl a cuɛ̈ɛ̈r. So, kënë, bäk wecin, Marial kënë tïŋde. A manifesto bï ŋɔ̈ɔ̈ŋ, bï be ŋɔ̈ɔ̈ŋ bɛ̈ɛ̈r, ŋɔ̈ɔ̈ŋ bɛ̈ɛ̈r ŋɔ̈ɔ̈ŋ, ë Bor Revival Alliance. Bɛ̈ɛ̈r kë we piɔ̈ɔ̈th wai piny, ku bɛ̈ɛ̈r kë piny ë piny ë jɔ we piny. Brother, back forward. BRA! Bor first! BRA! Bor first! BRA! Bor first! BRA! Bor first! Bor first! BRA! BRA! Bor first! Marial Manyaŋ Akuɔl. Wän mäth ë cï wo löŋ wäär, dhil wäär gɔl wɔ këdɛn. Luɛl apiɛth, Mariada. Cïn ë pɛl ɛn man ë kë nu ba jäl bɛ̈n. Bï ŋö kɔn ba looi, go lueel ë, kë kaar ba looi, action. Kë kaar ba looi, wot na. Go lueel, wɔ cï go cïth action. Go lueel, wɔ cï go cïth action. Go looi, go rɔt nɔm ka wany. Bor abuk kɔn revive. Na na cuk revive, ke action acä bɛ̈n ye jɔ. Liɛt tënë, acä acknowledge lana lɛ̈k anɔŋ ka wääc Bor, kɔɔr bï ke ŋen. Ka wääc ke ka ya ke luel ka bï revive. Ku wël ca gam man tëde tënë lana lɛ̈k ke Bor abï revive. Në kööl bän kɔn, mission diɛ̈ nhial, ke ɣɛn cɔk kɔɔr bäny ca lueel nhial lana lɛ̈k ke Bor akaar ba dhil matic, bï dhil a peaceful Bor, wot awadhiɛ. Në ya, ë ca lueel ŋadë, ka nhiaar ba Bor dhil waan, ke ca matic, kënë yen ke mission yen thoŋ ëlë ŋalë. Wek panda, në revival, ke Bor ee kë tɔ̈ wadhiɛ, na ye kë tɔ̈ wadhiɛ në loka de yic tënë, ka cin guɔ kedhiɛ ke dhïc, në payam kuɔ yiic kedhiɛ ke dhïc, ke ka cuk ke lɔ̈m lë. Acïn Maŋök, acïn Bor Maŋök, ku acïn Bor Col, ku acïn Bor Dït. Bor aye ëbɛ̈n. Cï yɛn lueel, ka lueel ënɔɔnë, Bor aba dhil matic. Aca piŋ wäär anɔŋ kɔc jam lë, Akur ë Bor, ë Bor Ariɛm, ku alueel kënë ënɔɔnë, Akur ë Mundari, aya lueel, Bor ë tök, ku ke panda wadhiɛ, ë yöku wia, ku ka buk waan wia. Na yöku wia, ku buk waan wia, ke buk jäl looi wudï, yen ben kɔc, ben ke dhil bɛ̈n tök ku bï wïc tök. Ku looi wudï, në thoŋ ë Lëŋëlë, ka ye lueel, në kɔɔr baai bï naŋ ka wën kï ke, ka nɔŋ ka ye nyuɔɔth. Ɛn kɛn ë ŋɔ̈ɔ̈ŋ bɛ̈ɛ̈r, ku cak kɔɔr bï Bor kɛ̈ɛ̈k, cak muɔ̈th në thaar tök ka ye thaar en ë wakɔ̈u, ke bï dhil aa luaar, ku luɔi Bor ke, luɔi ke ye ŋeec wan aa ku nɔm diɛ̈. Ku na ca looi aya, ke Bor aca dhil määt pïïr. Ee kë tueŋ kënë. Këde rou, aca ŋic wek baai. Anɔŋ looi looi support bï raan yen tɔ̈ tueŋ yen ya akuma bï ke looi. Ë kakë, acie röt lëu bï röt tääu tëde man tëde. Aca lëu ba luɛl, kë kɔc nɔ̈k kuɔn na ba nyaai tai tai, kɛn cï lëu thöör. But aya luɛl, ŋot bï CYA, man yen kɔɔr ŋɔ̈ŋ bɛ̈ɛ̈r man tëde, bï ka wën, ke nɛ̈k Bor, bï ke guɔ̈p piny. Ku bï ke guɔ̈p piny ëdï, kënë ka jɔ wɔ lɔ thïn. Ɛn, në thoŋ ë Lëŋëlë, ke jam na adɛ̈ nɔŋ ë cɔl tam. ku anɔŋ a long term. Kënë kë cï juëër baai atɔ̈ raan piɔ̈u ë naŋ run. Ke tɛ̈ɛ̈r raan ë naŋ run ke tɛ̈ɛ̈r raan, raan dɛ̈t bï goal luɔi adiɛn bï lɔ tueŋ. So anɔŋ long term ku short term. Ni under short term, ni thoŋ English, ke jam na adɛ̈, ke kaŋ a bï ke ya coordinate. Bï ke ya coordinate adï? ABCYA, abï kaŋ, abï ke ya coordinate, ku lui facilitate. Nɔŋ en kë cï wai, or nɔŋ en any threat cï tuɔl në payam tök ke Bor. Ee lɔ diɛn, kɛn ë bɛ̈ny BCYA ba Bor, ba ke jɔr, ku ba ke dhil la bï la kɛcken nɔŋ kë cï ke yök ëtɛ̈ɛ̈n, bï ke dhil la kony. Ee lɔ ke kënë. Aya, aca ŋiɛ̈n buk jäl cï man ba jäl tënë, ke lɔ baai dït. Ba jäl jäl kuɛ̈ŋ ke lɔ baai dït. Yen ye carak kɔ̈u la de manyde. Kë lɔ baai dït, ee tɔ̈ on probabilities. Ba lɔ, ba rɛ̈ ba deer tënë ka ca bï deer. Aya lueel kɛn ë ŋɔ̈ŋ, probability ban baai dït ban ë deer, aba dhïc nyin amääth ba laar ë 80. Ba laar ë 80 adï, ɛn bï caar, ca dɛɛm yen ye tɔ̈, yen ye wɔ caal ë kuɛ̈ŋ lok ku many deŋ, aba guaar ŋe. Na ca guaar ŋe bï amac yïn, ke raan wën ë tɛ̈n caar ŋe kuɔɔr bï naŋ këde riɔ̈ɔ̈c, ka bï dhil riɔ̈ɔ̈c abï lueel ɛn bï ŋɛn wei, ka bï rɔt cuɔɔr wei. Na cï rɔt cuɔɔr wei ya, kɛn bï dhil tëëkde. Ee lɔ̈ŋ, kënë. Aya, töŋ ka yan jam në Bor April 5. Në 2017, ane cï lɔ Panyagoor. Jal Panyagoor, ke lɔ dhuk Bor. Ɛn jël Panyagoor thaa 3 pei. Jal a bɛ̈n. Na ye bɛ̈i, dɛ̈ kë ye cɔl Panaŋ ya, dɛ̈ yen ë wun Akuɔt dït. Na ye dɛ̈ aya, ɛn ku ɣɛn kat motor, motor akat arëët. Wɔ kɔc ŋïn. Kɔn raan cɔɔr acie Bor bɛ̈n mat ë cin, ku ye raan tök, ka cï lëu. Go ŋïn, raan atɔ̈ cïn, ku raan atɔ̈ cï man wään man Mariar Manyaŋ, ka ɣɔ̈k acï ke gɔɔr kedhie. Wën can ŋïn aya, go raan ë jɔt ɛn motor go yɔ̈ɔ̈k gääc ayöŋ kënë. Go lueel akut aye cuɔl. Go lueel kɔn kuɔ̈c ku ŋïn, go rɛɛc. Goku lɔ wɔ kat, a wek wɔ lɛ cï man piɔ̈u. Na ye laar ë dhëmën, guɔ rɔ̈m, wɔ në kɔc guɔ ke kat, wɔ ke yöök yök kë loi rɔt. Goku lueel an, adɛ anɔŋ kë loi rɔt. Ëtɛ̈ɛ̈n, ɛn cï bï raan acä bï yɔl an, dɛ kɛ̈ɛ̈cku, ku kɔc buk ke kony, ku lueel buk ke kony ku dït. Na loi ku ya man ku lɔ, wɔ cïn cï riɛl, ka bac yen kënë. Ku lueel buk looi, ku lueel wɔ lɔ ku buk kɔc, ku Bor buk mobilize, Bor bï dhil bɛ̈n ë yith ken ëbɛ̈n. Wɔ cï bɛ̈n, wɔ cï buk kaar cï nhiac ke lum ke lamba. Ku laar ba lɔ Kolnyaŋ, ku laar tim diɛn riɛl aa lööm thïn, jäl nɔm la nyaŋ thïn ɛn ë thɔn. Acuk bï them, ba la nɔm kë cak nyïn ke wac, kë cak nyïn ke wac, Kɔc akën bï bɛ̈n në yïthken kedhie, në ɣɔn wääc dïït kën cï dɔc kony. Ɣɛn ë lueel lɔn adë, ke yen, yeŋö kë cie kɔc dɔc cɔk bɔ̈, ee jam youth akën juëc, youth wën dhil baai. Bï nɔm dhil aa kur. Na cie nɔm kur ya, ka bï ku tïŋ thok, le ku looi peen. So, aya le lueel adë, wɔɔk, wɔ ya ku nɔm wɔ cï bï nyïïn kɔc maar, ë kɔc dhil baai, can kek aa wɔɔk, cɔl thiɛk piny man de piny. Ee kënë abuk dhil looi. Bï ku ama. Ëtɛ̈ɛ̈n buk ke jam looi wïc ke kɔ̈kë. Ë kɔc nɛn buk ke kun nïïm bï panda bï gel. Aya lueel can buk ke sustain thoŋ Alɛŋle. Ka lueel wɔ intellectual tɔ̈ në movement kuɔ yiic. Ku yïn bɛ̈nydiɛ̈, Deŋ Mabiöör Riääk. Aya lueel, dhil rɔt juiir ku bäk ke dhil du baɔn, ba dhil aa kɔɔr ku bï aa tääu account security. Bï në kɔ̈kë dhil aa kony. Në ya, baai, na cuk kënë looi, ku wɔ cï röt bï gɛɛi kënë yetök, anɔŋ dɛ buk looi, ku eeŋa kë be looi, abï ŋɔ̈ŋ bɛ̈n ŋɔ̈ŋ aa jal abï dhil them, ku ŋu looi, bï dhil naŋ dhom de agriculture. Kum ë thɛn pedan, pɛɛr ë payam. Ë thɛn pedan, pɛɛr ë payam, abï dhil kuur, ku juëc abï dhil store. Ku na cï store aya, ke yen abï ya use në kɔc ke security bï ke baai dhil dït. Ku acie kë lueel abac, cï man wëi ke döŋ rɛ̈ɛ̈r raan liiric. Aya thaai mɛn man bï teet, ë dɔŋ nyan ë Balɛu, ë dɔŋ man Acol, ë dɔŋ Gɛrɛŋ Riääk. Ku jɔl a bäny kɔ̈k ke jɛt ke muk payamde, raan ake thɛn pedan në payamde, ku abï ŋɔ̈ɔ̈ŋ ë bɛ̈ɛ̈r, abï dhil looi, na kɔɔr ŋiɛc miäk kööl bï lɔ, ë ka bï lɔ miäk kööl, kan acie kë bï lɔ yic. Acie kë bï lɔ yic. Atɔ̈ kën ŋɔ̈ɔ̈ŋ ë bɛ̈ɛ̈r. Ku na ca ye looi, ku ka dɛm ya Bor tëde ke bɛ̈n ŋa. Në ya në ka cï yiic, short term atɔ̈, ɛn kɔn long term. Në 2021, pɛɛi thiëër ku tök, ɛn cï jal jal në can ɛn ŋɔ̈ɔ̈ŋ. Ɛn cie Madina, wën nhiaar tɔ̈ paan Madina arëët. Ɛn nhiaar tɔ̈ paan ë Jiëŋ. Ku yöŋ yɛn nhiaar ë kɔn a wuɔ̈ɔ̈r bï ɛn ë jɔl bï la ë nɔm kɔ̈k bï jal. Cam bï jal ku la underline, ku ja nyuc ë jaŋ ku malin ku. Na jɔ ku tɔ̈u bia. Ku wɔ yöök baai, lan adɛ̈ ke nɔŋ kɔc ë Ɣɔ̈k. Wo kɔc ë röt yök ke ka luel ke ku ŋö bɛ̈ɛ̈r ë cam yen ë matɔr. Matɔr aa ke rou. Wo kɔc ke rou lɔ matɔr kɔ̈u, kɔc cï ke rou matɔr kɔ̈u. Kɛ̈nkï. Na lek kë ya, Bor yan de lɔ kaŋ nu, yan bok. Ku lɔŋ tim de raan dɛ̈, ë tɔ̈ tɛ̈n. Go këde piny kuɔn ënë, yïn ya lec, cɔl ɛn nu kiɛ̈n. Wɔ cï lɔ guɔɔk ka, ee yan, na lɔ ku ya, go mïth akëc ciɛ̈n nɛn, na raan nɔm tueŋ ke ŋuan, na lɔ ku ŋen yök, ka miɛt ke cök. Na cï ke nyuc cök ya, ku lɔ lak kaam thiëëc, cï jäl lɔ marɔ̈ɔ̈r, kënë jäl, ku lɔ yuɔt en kɔ̈k cɛ. Kɔ̈kë abï naŋ losses cï ke bï wɛ̈ɛ̈r në kuɔn. Wɔ cï raan tök, ë cuk ke loss tɛ̈n. Piɛŋ käŋ yiic, jɔk yuɔt piny ëlä. Kalas, ë dëru kelɛ, ku ke yïn ke kënë cï rɔt looi. Ku kakë, acuk ke lɔ thïn. Ke yan ë juëc ɛn cän jam tak ɛn piɔ̈u ya ku luɛl ya mɛn, ku wɔ cï piööc. Ku lueel yöŋ lɔ piath thun thun now. Wɔ bɛ̈n ŋɛn ke Bor Grammar cän nɔm piɛth ë tääu. Wɔ lueel kënë, ë mafrud man cï Nhialic wɔ miɔɔc ë cäär, abï tääu, lɛ̈ŋ në lɛ̈ŋ, ku miɔɔcku nɔm, në kë wën aa jiɛɛr raan ke nyop raan. Ku jäl them ka wɛ̈t kɔ̈k, ku wɛ̈t kɔ̈k la dɛ̈k ke wël wut wɔ pɛ̈i. Awäär ke ŋɛn, cïn kë cï dït, ŋɛn ke cï këdït ë cuɔl wun cï tek. Ke wun ke nhiaar paan Bor, aa ke yïn tääu, ku wek kï ka kuc yïn tääu, ke wɔ aŋak piny, ku gɔl piny, ku buk dhil cieŋ. Cï man të de wek aa ke jäl lɔ̈ŋ ke wek mïth ke cï tek, yak mïth ka ŋak piny, yak mïth ke baai. Këduɔ̈n wäär, abï jäl extend bï ya kërë Bor, ke diɛk ku. Abï looi bï ya kërë Bor, ke diɛk ku. Ke looi bï ya kërë Bor, ke diɛk ku. Wɔ nɔŋ resources kɔc, cï man yïn ë wɔ na wɔ ke thiëër. Ɣok kun ke thiëër ku cï kë ŋic ke, ka lëu bï jäl. So, ba man, ba tök, ba dhil gam, ben ye lon, bï dhil looi, can ba kɔ̈k bï ke mat, bï dhil lääu. Biaarë, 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 biaarë. Bï jak ke kɔ̈k wën bɛ̈n lɔŋ a jak yï kur bɛ̈n ke, ye bï rɔt lëu yï. Abï rɔt lëu la. Këdïït, yen ya Diktor Aŋuŋ Kuɔl ë piny. Yen ye bɛ̈nydïïtda. Këdïïtda, yen ye Malaŋ Ayuɛn, kën ya wut Aŋuɔɔr. Anɔn akɔ̈l. Aya lueel ɛn ŋɛk ë ŋɔ̈ŋ bɛ̈ɛ̈r, aba ke dhil engage, bï kɔckuɔ bï ke dhil mobilize, ku ben kënë bï dhil looi. Na cï rɔt looi miäk, ke du lueel ŋɔ̈ŋ bɛ̈ɛ̈r, du lueel can në idea proposal, acie ɛn ben looi gäk paan bɛ̈ɛ̈r ŋɔ̈ŋ mac wuɔ̈t. Kënë diäk, në ka jɛ yiic, culture and sport. Aŋiɛc ke we baai, wɔ nɔŋ kɔ̈u wën, cï röt dhil gam në paan, luui paan në riɛnken, cï yï Lual Mou, cï yï Akɔl Agɔk, cï yï Ayaŋ Mabor. Acie kuc yï lan adɛ̈, ke yï anɔŋ jaŋ nur. But ayïk lueel lan adɛ̈, ke ŋaar ë Bor. So kɔckë, aya lueel ë, kɔckë, jɔl a nyïï kɔckuɔn ë waar apiɛth. Kɔc cuk ë bï aa bï organize aa kɔc ë Bor ke. kek aa cï tuööl. Kën wɔ ke recognize la raan dɛ̈ aa ku ŋɛɛi ë dït den ë acï jam. Ku ye wëi cie wɔ ke recognize. Ë kakë kek aa ya ke lueel ka luui ke ye baak cï Bor cï röt bï aa kueen. Ku na kën Bor kën kï röt aa ken, tɛ̈n ke Bor aa dhil rëër tök në dɔ̈ɔ̈r, ku yïk paan tök, ku kënë yen ke kë kɔɔr ŋɔ̈ŋ bɛ̈ɛ̈r paan. Ëya, cï wän ŋɔ̈ɔ̈r cï lueel në lɔŋ education. Aya lueel kɛn ë ŋɔ̈ɔ̈r, man thïn kääc wën nïm lɛn bɛ̈n kɛn ë bɛ̈ny BCYA. Mïth kuɔn ë gɛl apiɛth, ku ka cïn capacity bï ke lɔ yï secondary. Abën wɔ ke mɛn tök në payam kuɔ yiic kedhie ke dït. Abuk dhil them ke wɔ ye BCYA, buk dhil ya kuɛɛn. Aca lueel ka bï ya 20 wala 10 wala 30. Ca na ka buk ya lɔ lim dɔm Bor, Bor tek yiic Bor. Cï ku na lɔ na. Ye cuk wɔ lɔ yök, wɔ raan wën de piɛth piɔ̈u në ɣɔn wääc, wɔ yɛn scholarship, ka looi lonë, kony wɔ ku ya. Wän mäthë man yen tɔ̈ former chairperson de BCYA. Anyaŋ Ajïth Deŋ Wuɔi, anɔŋ kë piɛth cï looi ku lɔ. Ee cï BCYA, ee cï ye muktab. Muktab man bï de dan jal kuc ye ku cï lɔ wäär dɔŋ bäny kuɔn wäär ke rɛ̈ɛ̈r ëbɛ̈n. Acï jɔc ë na liu. Ku ayï ŋɔ̈ŋ bɛ̈n lueel ya la adɛ ke bï käŋ revive. Aa lueel kë piɛth ɣɔn cï Anyaŋ Ajïth Deŋ Wuɔi looi. Abï dhil looi adiɛc cï bɛ̈n revive, but abï luɔlë, abï ril lɔ bɛ̈ɛ̈i. Ya ril lɔ bɛ̈ɛ̈i cɔl, yen ke thoŋ wël ben piath. Abï dhil them, ku looi, ku tɛ̈ɛ̈u, ku looi. Ku na cï woi tääu ya, ka amendment cï Bor, acie mafrut bï ke ya la looi në ɣɔn wääc. Ëtɛ̈ɛ̈n, ku wɔ bï ɣäl abuk dït yiic, ku ɣäl yen ka ben amendment ke BCYA dhil ya looi. Ke kënë kënë. Aca ŋic we baai paanda. Anyaar rɔt, ku ke paan cï nhom arëët. Wɔ nɔŋ resources, wɔ nɔŋ kakuɔ. Ku kakuɔn gɛ̈t thɛɛr ë ciɛɛŋ nai cï wɔ ye ciɛɛŋ. Ku jɔk bɛ̈n. Thɛɛr ë ciɛɛŋ nai cï wɔ ye ciɛɛŋ ku cuk Bor. Ku cï raan jɔl yic lueel, ŋɛɛr, ɛn kɔɔr kënë dɔm, ku ka ku jɔk bɛ̈ɛ̈r raan la lek yï nɔm, ke yïn dït yic, ku dhil looi kënë. Cï döŋ wën 5 minutes. 24 minutes. So, ɛn bï lɔ arëët. Ë kënë aa lueel raan dɛ̈, wɔ bï dhil naŋ accountability. Abuk dhil aa looi, nɔŋ ë raan wën cï naŋ këde kony, ku wɔ ka dhil ku looi, bï käŋ aa looi në dhëmën, ben raan nhiak kuny, ben piɔ̈u ciɛ̈t aa lɔ na lɛ̈k kakë, aa lɔ dïïk dhɔl kɔ̈k. Në ya, wɔ ë Bor wɔ nɔŋ kaany ke yïn kuɔ. Lɔ tïŋ wɔ maath wɛ̈ɛ̈r kën aa baba, ee kë jël kën gɛ̈r Mabiöör can ye dɔc plan. Wɔ kɔc kuɔn ke kuɔn, kɔc kuɔn business tɔ̈ Bor në. Kɔc kuɔ ke acïn that capacity ben ke lui compete kenë business personnel kë. Ku Kuet cuɔl man bï tëëde, tɔŋ aa licenses project dhadu, ka suppose bï aa Bor-based project. Ayï ke lum, ku le ke yiën ŋa, ku le ke yiën kɔc wën cï yï Somali, ku Darfuri. Ku kënë piny nɔm aya wäc. Akuma, ku jɔl aa kunɔm, yen tɔ̈ tɛ̈n, ee kɔc ke nyɔp aa ye ke gëm, ee local industries ke aa ye ke protected. So, this why under able leader, Ŋɔŋ Bɛ̈n Ŋɔŋ Ajak, abï business bɛ̈n lel ke abï be protected. Abï be protected, bï ke dhil la yen project. Ya ca woi we ba ë naŋ nɔm liääp. Ba ye ŋin ɣɔn wääc, ye ŋin wäär kaŋ wumɛn, ye ŋin dɔŋ Museveni, ke kɔc lɛɛc bäny, wɔ ye Bor, wɔ kɔɔr buk culture thɛɛr wäär, yïn këde lööm ku bɛ̈n gam, kɔɔr bï duööc jäl amääth. Ayï Ŋɔŋ bɛ lueel ë, constitution de BCYA aba dhil waaric. Ba waaric adï? Ba waaric na cï Ŋɔŋ bɛ riaar, cï ba dhɛl ke jɔt, akëlë ke naŋ pɛ̈i ke dhetem, ke deputy chairperson, ë ka bï either be empowered bï lɔ ke ye chairperson, or bï by-election dɛ̈ bï dhil conducted. Ekënë, aba dhil looi. Iya, kɔc an, ë ya cïï apiɛth akuɛɛr rɛɛn bï jäl në run cɛ, ke rou nyin. Ku na le practical, ke cie la tɔ̈i. Abï Ŋɔŋ rɛɛn abï Bor, en muɔny Bor, abï dhil Bor ke jënë, ku nyuuckï, reflecting pay payam ke dhiak ku luk akuc, payam abï naŋ 20 ku nyuuckï. Ku luelkï le Ŋɔŋ Bɛ̈ɛ̈r ë kööl tök acï dhiɛɛt tɔɔc copku, aba dhil yen power. Ya dhil cop caŋ nu, Bor alui revive, can bï Bor bï ya exemplary në Junub ëbɛ̈n cï man tɛ̈ɛ̈n yen aa exemplary. Youth empowerment. 1 minute, 1 minute. Në lɔŋ në empowerment, acä bɛ cïr ariɛm ka thii ë bac, aba ke lueel ku maande. Under youth empowerment, aba dhil them kɛn ë Ŋɔŋ Bɛ̈ɛ̈r under my leadership. Can anɔŋ kë bɛ̈n cït nɛn yen ɣɔn ë rin ba na liɔu. Abï dhil naŋ akum yïn në kɔɔr wën cï röt juiir, can youth akɔɔr guiŋ. Abï naŋ akum yïn në kɔɔr wën cï röt juiir, ku rɛɛk anɔŋ ë bɛ̈n thiŋden. Kɔc ɣok bï a bɛ̈n tɔŋ ɣok wɔ. Oh, ee ye luel ba, kën nama yï lë ben na jao bɛ luel am lɔ conclusion de. Wec abɛ leec again. Wek ca muɔ̈ɔ̈th në muk cie wek rom ɣɔn piny. Aya jal lɔ lɛ̈k Ŋɔŋ, miäk ke bɔ̈. Bɛ̈ny Marial, ee jam apiɛth nhial. Ku aya jam aman tëde. Aya lueel an, ade yïn, yïn bï jäl bɛ̈n ë 2026 to 2028. Yöŋ yɛn ë luɛɛl ya, aya lueel acïn dom ye wɔ com, ke kënë kuaar dom abï biaar ya bï kɔn kuaar. Manifesto, Bor Bible Alliance, acak piŋ, ënɔŋ Ŋɔŋ Bɛ̈ɛ̈r, ku manifesto ëbɛ̈n man athok. Kë cï döŋ, ee kë kaam ba looi, ku acï rɔt bɛ looi. Aya gɔl rɔt ye ya. Acan, ca tïŋ wɔ cï laak tui ëbɛ̈n. So, thualan ke ba ke thiic, aca ke be thiic, acan ŋɛk ë jam, ŋɛk kë lueel, ku aca piŋ. Kë kaam ba looi, Yen path bɔ̈ yen fursa. Wa cï rɔm bɛ looi. Kë raan kën yen ba lueel, ba thok. Kë cït kënë, ku ben looi, yïn Marial, ku yïn Marial, ku yïn Ŋɔɔŋ. Raan töŋ wek ke bï dhil tiam. Ku na ben la looi run kɔ̈k, ke ka looi, ka looi be dan ŋuria. Wɔ nyai lui, wɔ nyai jam, wɔ nyai lui. So na nɔŋ ke yï juiir, ke yï looi apiɛth. Ë piath kuan ë thɔn apiath kɛ̈k ke thïn, wɔ la ke juiir. Wël kɔ̈k kɔ̈k ke, ë gɔl ku raan jam. Paul Gareth de Amuɔɔr, ke raan cï baai lueel wäär, ke de rïŋ cï ben tɔ̈u man. Kënë akaar bï thok, ke raan dïït, ë raan nhiaar, ku ke cï kɔc muɔɔr baai tënë, raan cɔl Honorable Nhial Majak Nhial, ë ye mayor baai tënë, ku ke ye mayor de Juba, na yï wun gam ku raan tënë. So, Pan Bor weye! Pan Bor weye! Pan Bor weye! Dït Bor weye! Wek cä ke bɛ muɔ̈th rin bä yic. Ɛn, kë lueel, ë Nhialic bä kɔn wä lɛc, ë Nhialic bä ŋɔɔr man biak duɔ̈n. Wɔ bɛ̈i. Alak diu, ë ŋa ke cɔl diu ke röt yic? Okay, wɛ̈t kɛn thɛn ku alak diu. Ku raan kɔn bï jam, ku la bɛ̈n kan bä lueel. Anɔŋ kë thiin ka bä lɛ̈k wek, na cïn ku wɔ bɔ̈ ku cï kënë, anɔŋ kë cɔɔk specifically for you. And I want to say, na bï lɛ̈k bä dhuɔl lɛc, wɔ ke nïïm ku wɔ bɛ̈n ë duɔ̈n. But devil is a liar. Na kɔn, ni a ku pacɛn, ku pacɛn bei. Ku bï a taban rɛ̈c ku cɔk kurte. Bɛ̈n duɔ̈n ku ciën. Uncle, thank you for your prayers. Thank you. Aluel shukran, lɔŋ ku cï lɔŋ ɛn kuth. Alhamdulillah. So, weekend, bɛ̈n bɛ̈n thac piɔ̈ɔ̈th ë bɛ̈ny arëët. Ba yïn amɔk ŋut, ku wɛ̈t ku piɔ̈ɔ̈th dhiɛl, ku lɔŋ päl. Wala lɔŋ la Bor. Acï piath mathan ënɛ. So, I will say, God, I will say. Kë ban ë gɔl yïn Madiŋ. Ane bɔ̈ wa kërë thii bɛ̈n lɛ̈k wɛ̈t tök. So, wël kerou, na wɛ̈t cɔl action, wɛ̈t cɔl revival, ke kac piny. Can ala jam alë, kë cï raan bï lueel ë wɛ̈t ka bä campaign. Can wɛ̈t bï lueel ë can wɛ̈t raan bï ciɛɛl wɛ̈t raan, but I want to talk about the two words. Revival ku action ke ka aa tic këdë, acï töŋ passive cï tɔ̈ ya. Na de kë kɔɔr bï revive, you have to take action. If you are taking action, you are reviving. Isn't it? If you are taking action, you are actually reviving. Because Pan Bor, Pan Bor, akɔɔr bï revive, ku akɔɔr bï action taken. So all of you, you have, wait, wait, no, in the time. But it's very important. Who means what? Kë very important, yeŋa looi, yeŋa bɛ̈n de lueel ë mean. That's very important. Raan bɛ̈n de jam, abï tɔ̈ wei yic tënë. Ku abï tɔ̈ wei, abï tɔ̈ execution of the policy itself. Man thiɔ̈k ye nuan Pan Bor, alë bï lueel wɔ bï la Bor. Alë wɔ bï yiëth lɛ. Yöŋ yï lɔ mar looi ɣɔn ë jiël ni wëë yɔu. Ku wëë yï thii, ku na ŋac diäär ke lɔ mar, lɔ mar looi nɔm. Kënë ya lɔ kɔc jam lɔ thii. Na wëë la kɛ, yöŋ yï lɔ mar bɛ yeni, ba looi wëë yɔu. Ku na ŋac diäär kuɔn ku nyïïn kuɔn ke mar nɔm. Either bï looi tot or bï looi. Diäär kuɔn ku looi kuɔn ke they will look for a better place than this. Because acï röt thiin yɔɔc, bï röt thiaan wëë yɔu, ke diäär bï luui nɔm. Awa luui tot. Ë cï lueel wën, rïc, bä wo wën aŋol, jɔl a kɔ̈k keek. Acï lueel Pan Bor, anɔŋ rïc thuɔn dïït, ë problem Junub ë nyaai. Kënë wäär yic ë Junub. Ku na mïth kën cï ke dhïc ë problem ë nyaai. Ɣɛn atɔ̈ on the record, ku akaar ba recorded. Ku ba laŋ figure. Kë nuan pan Bor. Ku tɛ̈ɛ̈u ke nuan pan Bor, tɛ̈ɛ̈u ke mizan ë cïn kë nuan wɔɔk taŋ arëk. Kë nuan wɔɔk man kööl atɔ̈ ke wär arëk. Tɛ̈ɛ̈u ka ye ke looi, ka yï ke nuan pan Bor ye ke lur wɔɔk man thiɔ̈kë. First of all, one example, le what squeeze wël ye wɔɔk atɔ̈ wël yɔ̈ɔ̈k. Ku thɛɛr wäär, ku cuɔr raan thïn Bor ë looi ëman, ë cï looi payam yic. Ë cï looi headquarter de Bor County. Where is the headquarter? You are just a traffic stop. So, arëk, ka juëc ke tënë mɛn ke paan, awäc ke ka nuel. Wek, acï raan dhuk, wɔ gɔl tök ɣɛn. Kïn gɔl amoou, kë nuan baai, kë ciëën. Ku wek, you have the guts ba raan bï jam. Raan cïn mɛn de jɔt ku akïn thok. Bï de jɔt acï raan de be jɔt, mɛn wäär yïndu. Acï wäär yïndu de be jɔt. Ke diäär ke raan ke ke dhïth dhal ba cac cat. Yen diäär de ba yen ke ke ye ke dhïth kën ariöl. It's a problem. Because we bɛ̈n bɛ de jɔt, bɛ de kɔn jɔt ku jɔt jɔt wäär. Ade wec bɔ̈ bɛ̈n cï we bɛ̈n. So my friends, we were the two team leaders. Kë nuan pan Bor yic ëmɛn. An kɔɔr bä röt jɔt ku we dhur, we kɔc kuan ke kɔ̈k. Na luny bɛ̈ny, luny luny, ku le wël many dït. Ke ŋa wek bï cieŋ thuk, ke ŋa wek bï cieŋ gut. Ŋa bï cak bɛ̈n bɛ̈ny de, bï dït kuany bäny cök. Because wɛ̈t ber kut ëbɛ̈n, bï ya jam ku lueel, anɔŋ raan ëbɛ̈n looi. Anyaŋ acï. I want to say thank you. Nyaŋ Anyaŋ le, wɛ̈t kɔn ë thuk wën Anyaŋ in the wilderness. Roki, ke kɔ̈kë, de mɛn, yeah. Wɔ kɔn raan looi cït kënë, wɛ̈t Anyaŋ. Thɔn a yuël ku dek mayɛn. Runden, yen ke thuk bäny ba en. De kɔ̈kë, bäny ake thuk runden. But acïn kë cuk looi. Ayuk lueel Junub ë nɔm la. An cï lɔ Barkadhal wäär. Tik ku meth ku thɔ̈ɔ̈r, aa ca thëëi kɛm ke bɛ̈ny. Ku yïn cie ca thëëi ba lɔŋ duɔ̈n. Wɔɔk na buk jäl wɔɔk, wɔɔk kɔn lɔ̈ŋ yïn atɔ̈ cï lɔ tiɛɛr ë Nhialic cɔl ë Bor. Right from tïtï. Min diɛ cɔl aye. Ë cɔl ŋö? Mapau. Ba bɛ̈n yïn la, abä yïn riɔ̈c acï lɔ payam yic. Ku kë jɛk në thiöŋ, röŋ thiöŋ ë cï na kɔc ëbɛ̈n, acie jɔk. Acie jɔk, ku acie Nhialic cï raan. So, ke aluel wërkë, apiɛth ku bï tuɔɔc. Bɛ luel ke yïn ya luel, ya luel raan dɛ̈t paanë. Ku ayï ke luel yïn ka riɔ̈c, acie wun kɔ̈k mɛt wɔk ke bïk wɔk. Aa röt thii. So, wek röt thii, yak bɛ̈ny bɛ kuany, bɛ̈ny bï kɔc kä lääu nïïm, bɛ̈ny bï a yak bï cï la koor. Yak bɛ̈ny bɛ kuany, bɛ̈ny naŋ kɔc bɛ kuany cök, kɔc cän yen an kuny bɛ̈ny naŋ wek. Mony Bor, ee dït mony Bor, ku luel bï a dït mony Bor cï kuny. Wɛ̈t rɛ̈ɛ̈r këde luel, mony Bor cï lɔ thukul yic. Ë lɔ thukul yic, ku lueel, de mony Bor acï man in your own thinking. Ë apiɛth ë luel kɔc baai tït akɔɔr bï ke ya leec, ka bï raan raan jɔt, bɛ̈ny raan jɔt raan raan baai tït. Bɛ̈ny en kuany wërë thii. Bɛ̈ny jam ɛn, an bï baai tït, ku cï lueel, an kɔɔr ba leec, an bï baai tït, ku cï lueel ɛn, an bï kɔc tït baai abä ke support. Acie de bɛ̈ny kɔɔr. Bï paan Bor bï protect. Në yen bï kuany cök. Adï, ke wek, ku thiäk piny cï man ku lak wɛ̈ɛ̈r kök. Daniel Majaŋ anï wɛ̈ɛ̈r kök tomorrow. Na ka rut wele ka cɔk alo wɛ̈ɛ̈r kök ku luɛl ke ke nhial ke ler wɔ. I don't care. As long that it means bï paan Bor nɔm lääu. Bï tik, bï dhïc, bï moor cï ben la yɔŋ röt kï ril Bɛ̈nydït. Bɛ̈nydït raan bï tik. Or bɛ̈ny bɛn cɔl nhial marɔ ɛn. Can ye ber puɔ̈r, wɔ kɔɔr bï pur puɔ̈r la jik, acie pur thiin puɔ̈r. Wɔ kɔɔr bɛ̈ny bï pur puɔ̈r la jik, run ril Bɛ̈nydït. Thank you very much. Aca leec wël piɛth ke cï ke lueel, ku yen ke ke kɔɔr ënɔŋ bɛ̈ny shabab, ë wo bɛ̈i, ku en, alo ke IEC, yen ka bɛ̈ny ye man. Thank you very much. Cak ke ya leec ya. Dalam tiɔɔr. kënë, wɔɔk, Madiŋ Ŋɔɔr, ku leec arëët ajuëc cï looi, wek cuk candidate, acuk leec arëët jam cï ke Bor jam wïc. Wek honorable, Apo Mayor, Bor Municipal Council, yen acuk leec, wek piɛth ke lɔ Bor ye kööl. Dama thiɔ̈kë, wek ka ba lueel na, yen wek cuk bɛ̈n gääu. Wek bï döŋ ke wek bï jam, acïn raan bï jam. Ke ka bï jam ya cï raan cï bï ke bï nya. Wek kɔc wun kuɔ, my apologies. Ya wek ya tääu Anyaköl, Anyaköl, wek wun kuɔ, aba ke jal yen, riɛl. Ku man kɔ̈k ke ye kɔc, ku cak a wek bɔ̈ la kɔc piny, yen sï bï wek bɔ̈ bï ka ciɛl, ka wek ku jal kɔc wek. Ke bï rɔt looi man thiɔ̈kë, ee secretary de IEC ka bï cɔɔl, bɛ ka ke cuk lueel, bï ke bï lɛ̈k week, ku ke ka bï ke pol nhial Bor. Na lɔ ku lɔ wec ke yï, yï duɔ̈n lɔ ber gɔ̈k. Na cï bɛ̈n, ke chairperson IEC, athiëc kënë tɔ̈ aa lëu ye prayer, cï raan bɛ jam, piny ë tuɔɔc, fadhal. Thank you, the MC. Wek raan mada, Madiŋ Ŋɔɔr ku leec. Thank you so much. Thank you. Ni Juba, ku ke kïn, radio, ci bɛ̈n ka jɔl a. And ŋa ku lum na tɔ̈. Bɛ̈ny cï bɛ̈n ke dignitaries cï paan Bor, jɔkë ke liaa ca ke muɔ̈th, ku jɔl a outgoing acting chairperson, the BCYA. Bɛ̈ny the BCYA, ku jɔl a chairperson IEC. Rin cä ke a report. An cï jam arëët, kë ba lueel, ee political or voter education, ka bï wak ka nhial Bor. Ku wɛ̈ɛ̈tkɛ, të yïn tök ke thiɔ̈k, anhial Bor ke ye nhial thiin, raan tök, wany thiin lɔ. Akë tueŋ ënë, acuk lueel ku luaar, ka ca cuɛ̈ɛ̈r acuɛ̈ɛ̈r ID, so raan ë voter nhial abɔ̈ kënë original national ID. Aba wun photocopy kï bï dhil cuɛ̈ɛ̈r ke ba bɛ Dubai. So, what numbers are you coming cards? Ku ke a verify. Because that is normal practice. So, na cï ko ne original national ID dunia, kï bï piɔ̈u ya, wïc kï bï wën wɔ kï bï lo wïc tök. Ë tök kë rou, at least mɛn nya, dun kɔc, dun kɔc yɔm thok ke rou. Au ba bac, ba ke them thok X, abï ke dhil tik. Wɔ cï thok ku ke wɔ ke wɔ ku nyuɔɔth, ballot paper, ka cï rɔt looi wën. Lakin aa ke kɔc thok ke rou, kïn cuɛ̈ɛ̈r, bï ya invalid vote. Thiin kɔɔr ba raan tök ku yen ba cuɛ̈ɛ̈r, yen ba tik. Na ba X ba tääu ku bol, ku dhil a bol ba cï cuɛ̈ɛ̈r, ba cï ku bɛ̈ɛ̈r. Këde diäk, mia bï wɔ cuɛ̈ɛ̈r, five payams, acuk alum ke polling stations ke dït. Wɔ ba mia, ke we bï ballot boxes, aba ke we tɔ̈ ni payam ke dït, so ŋa akɔɔr ku tan dai tök. Ŋa bï a cï payam ke dït. Lines, aba ke mai payam ke dït. Wɔ tɔ̈ ni. Everyone, casting of votes will begin at 6:30. Which is arrow, mia, 200. Na ba, ke two cï nɔm yɔn tök, kë cï bï cuɛt. Na 10, kë 10 tök, then when the 1000 votes. Declaration, raan bï tiam marëc, kënë ba piŋ apiɛth, thaa 6, 30 minutes, ku wɔ dhil yök. Ka na ba, yïn ba ke juëc juëc, abï cuɛt. Na cu thök kënë, we candidates ka yök, each of you, present two angels. Man pɛ̈i, man cï wɔ jal, Park Palace, raan tök, we managers, we bï two angels each, can bï election kuɔn witness. Kë jɔl tääu, we mïth Bor, we cï nyuɔɔth ë tuɔŋ, we cï nyuɔɔth buɔl ë, yöŋ manë, yöŋ ke dɔl na lueel. Wɔ kääc kë wɔ ye IEC. Acïn kë kɔn kuc telephone yen ke yom bï, ku wɔ kɛ̈në, wɔ kääc wɔ ya jiëë, na tääu wun cin, nɔŋ kë tɔ̈u wën ku thɛɛr, ke ka IEC ke la discuss la yic, yïn cï wɔ dhil discuss. Na ba wɔ luɔk, ba wɔ liŋku, ku wek kɛ̈k wɔ bï dhil nhial. Wek secretary ka dï IEC Bor yen acuk leec, na juiir yen cï looi ka kam ke bäny ke ka ya nhial. Në man thiɔ̈k ke ya, ke ya, ai, ye jam nyɔk yen de bä ke cï gau. Ke bä Juba, maktab de Israel Juba, de kuma ji. I recognize my brother. Ca dhaman du ca lom, ku luel ala Bor ë kööl abä rɔt dhiɛl cï manin. Jɔt rɔt ku mɔ̈th wɔ. Acï bɛ̈ny lueel ye microphone ku looi. First of all, let me apologize. Can, ca lom bɛ tëde kɔ̈u. Kɔc cä jɔ bɛ kɔc leec, Bor ke cï bɛ̈n with these numbers, which are leec, an ka cɔl leec Nyɔŋ Jɔk. An ka cɔl leec Nyɔŋ Jɔk, an a senior political advisor, DCYA in Juba. So, an a go on behalf of my chairman, Enya Kumji, ku jɔl a executive, most of them are will bɛ̈n nhial kööl, an ë bɔ̈ tueŋ, bï dialogue bï ca looi. Wɔ ye bɛ̈n na nɔŋ raan cï lɔ Juba, ka tïŋ ajuɛɛr piɛth buk looi, na luɔi ke duɔ̈n Bor, wɔ bï daai ajuɛɛr piɛth wën aya ca luɔi paan, ke paan ke luui. Na nɔŋ baai röt ke thïn, nɔŋ wën mïth, wën tïŋ, wën raan wan, ë paan ku ŋɛc luɔi, ë nɔŋ wën. So, we cak leec, we cak muɔ̈ɔ̈th, acuk bɛ jam. We cï bï muɔ̈ɔ̈th, atɔ̈ in the executive meeting man köölë, jɔl vision in the kat, ku ka jam, wɔ ka yɔn wɔ mïth Bor, raan ba bɛ̈ɛ̈i, abï luui wën wɔ, wɔ mïth wɔ in Juba. Thank you. Personnel CID. Wɔ bï nɔŋ personnel national security. Ke kɔckë aya dhetem, ku jɔl a wɔ dhorou. Wɔ 13, wɔ ka bï kuɛ̈n, wɔ ka bï looi, ku jɔlku baai bï cɔɔl. Yen an raan töŋ cï kɔɔr an information bï raan bï nyic. Lazim ba dhil nyic ke wɔ cï le. Telepun kuɔ ënë, ënë ye telepun liu, lakin telepun ëbɛ̈n aba nyaai, aba tɔ̈u bɛ̈ɛ̈i, aba ril thok. Lakin ë löŋ, ku yen we riir, we riir nhiam, ku cuɛɛr ë loi rɔt, cï kë cï lueel, cakï nin thïn, ee raan cɔl Pagan Amuɔ̈ɔ̈m ke cï jam na tuenyden, ke ba ye tem ku kɔ̈u. Cie deŋ bɛ tueny ë mac. Yen cie deŋ bɛ tueny miäk köl, ke bäk yic, we bï bɛ lɔ nɔm, ke laat bï bɛ bɛ̈n. Lakin bäkë bï cuɛɛr bï dɔc cök, ku käŋ dɔc kueen, ku bï bɛ̈nyduɔn ku declare ba yanduɔn acam ɣël ayic. Ku Nhialic ku pan ku thiëëc, ë nïn kɛn ë lɔ̈u, aya lueel Nhialic, thiëëc ɛn bï kënë bï cie nɔŋ kë tul thïn. Ka Nhialic ye lon de bɛ̈n looi wäär, cï nɔŋ tathir wɛ̈ɛ̈r kök. Nhialic ee raan bï kony, raan cï moc ë mɛi ke dhorou. Ku ɛn, ɛn raan töŋ ë kɔc ke kɔn en piŋ, man adek anɔŋ raan cï moc, aca raan cɔl Atany Biaar, ee tɔ̈ kenë ɛn ë maktab ë county, kɛn cï acting commissioner alɛ, we are part of this. Acï group acï jäl jɔl. Kënë aya lɛɛc, so aya luel läŋkë, bï kënë bï dhil dik, bï dhil thok apiɛth, bï pan Bor bï lɔ lou. We cä ke leec, lakë biic në dɔ̈ɔ̈r, ku lakë bä lɔ dhuk në dɔ̈ɔ̈r. Pan Bor wayee! Pan Bor wayee! Athiɛɛi duɔ̈n, raan wïc, yïn ka bï jäl bɛ̈n, Raan thii, ee raan thii. Raan thii. Yen ke raan thii, yen ke raan thii. Anɔŋ ë kaam yic. Ca leec. Athiɛɛn community, aye wɔ lɔ, lakin ala ba lɛ̈k wek Bor, ku wek kɔc dac pan ë piɛth. Këda tiit ë thök, can ba rɛc guiir. So, lueel cï kɔc nɔm. Kë kaar ba than ya, kë cït koor. Wala ba thɔn wek, ku wek wɛ̈t mɛnhdiɛn kääc. Acï ke lueel nhiɛk ke. Kɔn ba ke nyuɔ̈th apiɛth. Acan jiɛɛm yïn, ai tɔ̈ ke rou. Lakin ajal lɛ̈k week, ba cï kɔc nhiɛɛr cï lueel. Kë ba jal lɛ̈k week, ke we General Assembly, ke we Bor. Athiɛɛn Nhialic, yen piny nɔm, acï raan cï kënë looi, acï tääu ke thiin koor, alë ba riɔ̈ɔ̈k ë tök rin. Athiɛɛn Nhialic, we are count down. Thɛɛc döŋ alï, ku wek wedhia ke we Bor. Ku cak lɔ thïn ke Bɛ̈nydït. Ke ya lɔ na week, wek kɔc cïn sai, anɔŋ kɔc sai kën gɔl alë. So, cak media, cak ye kaam. Athiɛɛn Nhialic pïïr. Acan wek kënë bï thök apiɛth. So, kënë acan wek lɔ wek cie thiëëk, ba raan Nhialic. So, këdiɛ̈n ë ca lɛ̈k wedhie. Wɔ bï lɔ. Lɛ̈ŋku. Bɛ̈nydït piŋ lɔ̈ŋda. Yïn cuk leec Bɛ̈nydït athiɛɛi, gäm cäk ku röt gam, ka cï rëër tënë acie ciɛɛl yic Nhialic kɔc piɔ̈u. Yen wɔ cɔl yïn, abɛ̈n wɔ yiic, bï mɛn bï dhil tɔ̈ wɔ yiic Nhialic pïïr. Ku buk röt gam, ku wɔ ye dhil thiëëk Bɛ̈nydït athiɛɛi rin kuɔ ye wɔdhia. Ŋɛk dhil thiëëk, bï riŋ ku dhil tɔ̈. Ku wɔ col yïn pial guɔ̈p, ke kɔc ëbɛ̈n kedhie. Kɔc kɔɔr ye thöny Bɛ̈ny, kë yï ŋɔɔr yïn thiɛɛk yïn ka lueel, cï raan ë lɔc ke cïn Nhialic looi yen. Yen tääu riɛl kɔc piɔ̈ɔ̈th, ku bï Bɛ̈nyden bï lɔc, Bɛ̈ny ke luɔi, ku bï gam. Nhialic athiɛɛi, ku luui kenë mïth ke Bor, piny thok ëbɛ̈n, ye la piny Bor tɛ̈ɛ̈n. Jal guɔ thiëëk piny, man awun cï bɛ̈ɛ̈i, Honorable Mamer, cï tuany kɔc akuc. Jël awɔ wɔdhia, ka thii tɔ̈ kɔc piɔ̈ɔ̈th, ke cuɛny cuɛny, kɔ̈k tak ke Nhialic athiɛɛi kan ke yïn, awuc ku ba ke thiëëc. Ŋaar wɔ bï, awɔ lɔ gel, awɔ lɔ buk apiɛth, thon ku paanda ku tɔ̈ yï cin, ku cï runde. Cïn ka liep ɣɔn yïn Nhialic athiɛɛi, bï dɔɔr tɔ̈, panda bä tiit kɔ̈u bɛ̈n ku cï runde piny. Ku yï bä leec nhial, kan thiëëk ku yïn rin ku Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda. Thiëëc Yecu Kërtho Bɛ̈nydïtda.